Fáilte isteach go Páirc Uí Mhórdha anseo go chluiche ceannais 2A Roinn na Sraithe Allianz idir Uíbh Fhailí agus Cill Dara agus mar a fheiceann sibh an lá go hálainn anseo i lár tíre i bPort Laoise. 2 chluiche ar bun anseo inné ach tá an pháirc go hálainn ar fad. Cluiche ollmhór iomána don dá fhoireann seo, Cill Dara ag iarraidh ardú céime a bhaint amach den chéad uair riamh agus Roinn 1 agus Uíbh Fhailí ag iarraidh dul ar ais go Roinn 1 théis cúpla bliain a chaitheamh i Roinn 2A agus mar a fheiceann sibh an dá fhoireann amuigh ar an bpáirc ach tosóidh muid ar dtús le Cill Dara a chríochnaigh siadsan a chríochnaigh ar bharr na sraithe agus comhscór a bhí idir na foirne seo cúpla seachtain ó shin ach iadsan ag críochnú ar bharr na sraithe. Tosaíonn siad i gcúl le Paddy McKenna agus in aice leis Niall Ó Muineacháin, beirt de na himreoirí b'fhéidir is sine atá ar an bhfoireann seo, Niall Ó Muineacháin ag imirt le Cill Dara le os cionn 12 bhliain nó mar sin, Simon Lacey ag uimhir 3 agus Cian Shanahan ag uimhir 4. Tá deartháireacha, Rian Bourne agus Conan Bourne ag 6 agus 7 agus deartháir eile ag uimhir 12, Cian Bourne, triúr deartháireacha as Nás na Rí. I lár na páirce tá Johnny Byrne fillte théis gortú láimhe agus eisean i dteannta fear Mhá Nuad, Cathal McCabe. Sna tosaithe ansin, fear a bheas ag tógáil na pocanna saora, James Burke as Nás na Rí, captaen na foirne ag uimhir 10, agus Jerry Keegan ar an daichead slat. Brian Byrne, Declan Flaherty agus Cathal Dowling atá mar líne lántosach ag Cill Dara mar sin agus Cill Dara roghnaithe i rith na seachtaine agus gan aon athrú orthu. Foireann an taobh eile den sconsa agus foireann Uíbh Fhailí, bhuel an chéad rud nach bhfuil Charlie Mitchell ar fáil agus níl sé le tosnú anseo, d'imir sé i gcoinne Contae na hIarmhí inné i gcraobh faoi scór bliana. Mar sin, sé Stephen Corcoran atá sa gcúl, Kieran Burke ag uimhir 3 agus Ben Conneely, taithí na blianta ag Ben Conneely ag uimhir 4. Jason Sampson agus Killian Sampson ag 6 agus 7, mar sin deartháireacha ag an dá thaobh ag 6 agus 7. Lár na páirce do Joey Keenahan agus Jack Clancy agus sna tosaithe ansin tá Eoin Cahill, príomh-naoscaire na scór ag Uíbh Fhailí ag uimhir 10, Cillian Kiely ag uimhir 11 agus an lántosach ansin Shane Dooley, taithí na mblianta ag Shane Dooley mar lántosach, fear an Tulach Mhór, eisean ag uimhir 14 agus David Nally ag tosú ag uimhir 13. Fuair seisean cúl i gcoinne Chill Dara sa mbabhta sraithe a bhí acu roinnt seachtainí ó shin. Mar sin an dá fhoireann fáil faoi réir agus an réiteoir a bheas againn anseo i bPáirc Uí Mhórdha sin fear Phort Láirge, dar ndóigh fear a bhíonns mar réiteoir go leor de na cluichí móra iomána sin Thomas Welch nó Thomas Waltz agus éistfidh muid anois le Ár na bhFiann agus ansin beidh an cluiche mór ann. Mar sin slua breá bailithe isteach, b'fhéidir go bhfeiceann sibh an slua an taobh eile sa seastán ach slua deas bailithe isteach an taobh seo den pháirc chomh maith. Mar gheall go bhfuil an ghrian ag taitneamh anseo agus bhuel coinníollacha álainn anseo i bPáirc Uí Mhórdha. Bhí sé, bhí dhá chluiche anseo inné agus bhí an pháirc fliuch ach jab iontach déanta acu anseo i bPort Laoise agus an ghaoth ag séideadh taobh na láimhe clé go taobh na láimhe deise mar sin beidh sé ag tabhairt tacaíocht go fhoireann Chill Dara sa gcéad leath. Agus a bhfeicfidh muid bhfuil aon an chéad rud a fheicfeas mé má tá Charlie Mitchell théis tosú ní fheicim go bhfuil sé ach b'fhéidir go bhfeicfeadh muid istigh é. Cluiche ollmhór é seo, na buaiteoirí, ardú céime bainte amach acu, na caillteoirí, bhuel beidh siadsan fanacht i ngrád 2A na bliana seo chugainn. Agus an chéad cheann isteach i dtreo Shane Dooley, déanta go maith ag Niall Ó Muineacháin le stop a chur ar Dooley, beirt de na seanleaids ar an dá fhoireann, Dooley. Tá sé ag dul siar, ceann álainn isteach sa spás ag Adrian Cleary, Cleary ach an ceann sin ag casadh agus ar dheis agus ar fóraoil. Chéad iarracht mar sin curtha amú ag Uíbh Fhailí ach suimiúil go bhfuil Shane Dooley mar lántosach ach Niall Ó Muineacháin á mharcáil agus Paddy Clancy ag marcáil Simon Lacey. Ceann gearr tógtha ag Paddy McKenna. Isteach i lámha Johnny Byrne, déanta go deas. Conan Bourne, fear Nás na Rí, botún déanta ag Conan an t-am sin ach b'fhéidir go bhfuil sé ar ais inniu agus í faighte ag Uíbh Fhailí. Ceann dainséarach isteach i dtreo Dooley ach déanta go hálainn ag Niall Ó Muineacháin, múinteoir bunscoile é Niall. Casann sé ar ais, siar chomh fada le Paddy McKenna. Paddy McKenna cúilín ón imirt i gcoinne Chiarraí. B'fhéidir go bhfuil sé ceann tráthnóna, ceann deas isteach sa spás ansin, léite go maith an t-am sin ag Brian Byrne ach cosaint mhaith déanta. Cian Burke an t-am sin, Jason Sampson ag iarraidh isteach ag cúnamh dhó. Tarraingt agus tarraingt scaoilteach ansin ag Jason Sampson agus captaen na foirne. Agus cheapfainn go bhfeicfeadh muid cárta anseo b'fhéidir, Cian Bourne. Chuir sé buille isteach sna cosa ansin. Tá sé ceart go leor cheapfainn ach tabharfaidh sé seans go James Burke poc saor a thógáil. Réiteoir Thomas Walsh. Níl sé ag dul cárta buí a spáint dó. B'fhéidir más níos deireanaí sa gcluiche go spáinfeadh sé cárta mar bhí an tarraingt sin scaoilteach. Ach tabharfaidh sé seo seans go James Burke. Tá ag James Burke ag imirt i gcluichí móra. Fear a d'imir i gCraobh Mhig Giobúin go DCU. Agus ní ceann éasca é seo. Cúpla slat goidte aige chomh maith, ach tá an ghaoth ag teacht leis. Ach dá mbeadh tú ag cuartú ceann éasca le tosú amach le, ó ní hea ceann. Ach tá James Burke go maith. Agus sé ag tógáil a chuid ama. Burke, níor ardaigh sé chomh maith sin í agus shleamhnaigh sí sin uaidh agus an ceann sin imithe ar chlé agus a fuair í mar sin an chéad cheann curtha amú ag Cill Dara agus an chéad cheann curtha amú ag Uíbh Fhailí ach d'fheicfeá nuair d'ardaigh sé an sliotar níor ardaigh sé san áit go raibh sé ag iarraidh agus tharraing sé trasna ar an sliotar. Poc amach mar sin ag Stephen Corcoran, fear chúl Doire, amach go lár na páirce, greamú álainn san aer déanta ansin ag Joey Keenahan. Keenan isteach sa gcúinne ag iarraidh Paddy Clancy a aimsiú ach déanta go maith ag Simon Lacey ansin, lánchúlaí Chill Dara. Agus bhuel tá sé théis poc sleasa a ghéilleadh an t-am sin. Maor taobhlíne ag rá go bhfuil an sliotar imithe amach agus beidh seans anseo le broc sleasa David Nally. Thógfas an ceann seo agus fuair sé cúl i gcoinne Chill Dara sa gcluiche sin sa ghnáth mbabhta sraithe má thuigeann sibh leat mé. Poc sleasa mar seo níl an ceann seo éasca ach tá mé cinnte go dtabharfaidh sé faoi. Íseal crua Paddy McKenna ag déanamh sábháil maith ansin mar bhí sí sin dainséarach. B'fhéidir go mbriseadh sí amach go Uíbh Fhailí ón ceal ceann cliste trasna chomh fada le Adrian Cleary. Cleary go hard. Tá sí sin thar an trasnán. An chéad scór faighte agus é sin scóráilte go deas ag Adrian Cleary. Ach bhí an ceann sin contúirteach. Agus an t-ádh dearg le Paddy McKenna an t-am sin. Sin b'fhéidir go socródh sé sin síos Uíbh Fhailí. McKenna amach i dtreo an taobh líne anseo. Cheap mé sí sin faighte Killian Sampson. Níl. Agus beidh am ag Paul Dolan. Fear Éire Óg. Siar a shinseach bhaile Cian Shanahan. Shanahan suas sa taobh líne. Ceann sin léite ag lánchúlaí Uíbh Fhailí agus sin é Ciarán Burke. Burke le leathlámh amach fad le Dara Maher. Dara, sí slogtha suas agus é faighte ag James Burke. James Burke, bhfuil sí sin imithe thar an trasnán? Níl. 2 cheann curtha amú anois ag Cill Dara. Ceann an imirt ó Burke agus ceann ó poc saor. Agus David Herity ag caint faoi nuair a d'imir na foirne seo a chéile cúpla seachtain ó shin go raibh na néaróga ag cur as go Chill Dara, cheap sé. Agus b'fhéidir go bhfuil siad ag cur as dhóibh go dtí seo sa gcluiche seo, an-luath fós. Leis an gcúite ag Cill Dara agus Johnny Byrne. Fillte ar ais, gortú ordóg a bhí Canasso. Cathal McCabe, fear Mhaigh Nuad, am aige. Tá sé in ann scóráil ón imirt. McCabe ag tabhairt faoi ceann mór millteach ard ach tá sí sin ag casadh agus tá sí thar an trasnán. An-scór ar fad ag Cathal McCabe agus socraigh sé sin síos. Leaids Chill Dara, scór iontach. Cóir láidir gaoithe aige ach bhí misneach ag teastáil uaidh tabhairt faoi leis na seansanna a bhí curtha amú ag Cill Dara go dtí seo. Poc amach eile léite agus é gnóite ag Cill Dara. Dolan, am aige. An t-am seo sé Rian Boran. Rian Boran. Bhfuil sí sin seolta? Sin an-scór ag Rian Boran. An triúr acu ag tosú an tráthnóna seo go Chill Dara. Agus scór maith. Agus Cill Dara imithe chun cinn den chéad uair. Corcoran mar sin. Tá sé imithe fada chuile uair. Tá sé amach san áit atá beirt as Cill Dara agus ba cheart go mbeadh sí sin ag Boran arís agus tá Rian ceann dainséarach trasna. Sin an comhimirt a bheas acu. Ar ais arís, Rian isteach fad le Jerry Keegan, fear Chill Droichid. Tháinig sé abhaile as an Astráil cúpla bliain ó shin. Jerry casadh, déanta go hálainn ag Jerry. Iarraidh Conan Boran a aimsiú. Conan, éiríonn leis dul síos an chéad uair. Déanta go maith anois, tá seans ag Jerry Keegan. Tá seans ar chúl anseo ag Keegan. Buailfidh sé íseal ag Keegan. Isteach sa gcúl ag Jerry Keegan as Cill Droichid. Agus cúl iontach ansin ag Keegan. Agus fágann sé sin Cill Dara 1-2 anois le 0-1 chun cinn. Bhí mé ag rá gur fhill sé as an Astráil cúpla bliain ó shin. Tháinig sé ar ais ag imirt le Cill Dara. Agus bhuail an gortú uafásach sin an cruciate. Tá sé fillte ar ais. Agus fear an 40 slat théis scór a aimsiú. Fear an 40 slat an taobh eile anois, Cillian Kiely. Scór maith a bheadh anseo, ach an ceann sin imithe ar dheis, ar chlé an t-am seo agus a fóraíl. Paddy McKenna. Ceann fada an taobh eile den pháirc. Ag iarraidh James Burke aimsiú an uair seo. Cosaint mhaith déanta an t-am sin agus í léite ag Jack Clancy. Ní fhaigheann sí piocadh suas. Faighte McCabe. McCabe le Cian Bourne. Cian fós ag dul. Seans aige ar chúilín. B'fhéidir go bhfuil sé ag cuimhneamh ar chúl. Bourne taobh istigh. Tá seans anseo ag Cill Dara arís. Cathal Dowling. An-bhlocáil déanta ag lánchúlaí Uíbh Fhailí sin é Ciarán Burke. Fós, fós ag Dowling. B'fhéidir go bhfuil sé ar a laghad scór. Dowling posta buailte aige. Mí-ádh ceart ansin le fear Nás na Rí, Cathal Dowling, ach an-chosaint ag Ciarán Burke ansin Uíbh Fhailí. Ach lucht leanta Chill Dara, tuigeann siad go bhfuil tús maith déanta ag na hiománaí anseo. Agus an t-ádh dearg le Uíbh Fhailí nár ghéill siad cúl eile ansin. Bourne arís. Conan an t-am seo. Amach fad le Dowling. McCabe i lár na páirce an t-am seo. Bhuel, bhí misneach aige an chéad uair. An ceann sin imithe amú ag Cathal McCabe agus cheithre cinn mar sin curtha amú ag Cill Dara. An cúl sin. Tá spás dhóibh ar chlár scóir. Ceann buailte an taobh seo arís acu. Jack Clancy. Níor éirigh leis an pas láimhe a chur i bhfearas mar tháinig Rian Bourne isteach le greamú láidir. Cian. Anois tá Cian ag imeacht. Fear eile a bhí ag imirt i ngrád 20 na bliana seo. Cian Bourne thar an trasnán. An-scór. Sé an deartháir a chruthaigh leis an greamú maith. Agus Cian ag aimsiú na scóranna. É féin agus Conan a bhí ag imirt. Agus rian triúr deartháireacha. Imreoirí an-óg as Nás na Rí. Sin an chéad scór faoi Uíbh Fhailí. Cill Dara théis ceannas a thógáil. Tá siad ag imirt leis an ngaoth ach níl sé chomh láidir sin. Go cheart mar seo cur isteach. B'fhéidir go bhfuil seans anseo ag Uíbh Fhailí. Fear taobh istigh. Seans acu sin anois ag scóráil ach níl an chéad teagmháil iontach. Bhí cheart mar ar a laghad scór anseo bhfuil seans ar chúl. Fós ag imeacht leo. Blocáil iontach déanta anseo. Preabadh sí amach agus Paddy McKenna piocadh suas an liathróid mar bhí David Nally ag iarraidh cúl a aimsiú. Ach níor éirigh leo aon scór a aimsiú. Simon Lacey anois. Suas i dtreo Jerry Keegan. Jerry, preabann sé fada le Lacey. Casann Lacey taobh istigh ach an-scór foirne anseo Declan Flaherty. Bhfuil sé in ann an ceann seo a chur thar an trasnán? Tá sí sin thar an trasnán! Agus éist le lucht leanta Chill Dara atá tagtha anseo go láidir an tráthnóna seo. Ó thaobh amháin na páirce go an taobh eile bhí seans ar chúl ag Uíbh Fhailí. Ach tá Cill Dara ag imirt go maith anseo. Anois rinne siad é seo sa gcluiche sraithe, fuair siad 10 gcúilín i gcos i dtaca 20 nóiméad sa dara leath. Tháinig Uíbh Fhailí ar ais. Ceann sin tagtha isteach deas ón Cahill. Sé fad le Killian Sampson. Tá seans ag Sampson liathróid a chur isteach taobh istigh. Seans anseo ag Adrian Cleary. Cleary thar an trasnán. Cinneadh ceart b'fhéidir. B'fhéidir go raibh seans aige tabhairt faoi chúl agus dhul isteach ach Cleary ag cur thar an trasnán. Sin scór a bhí ag teastáil anois. Ní raibh siad théis scóráil le 7 nóiméad. McKenna, liathróid álainn isteach sa spás díreach isteach i lámha Cian Bourne. Bourne blocáilte ag Sampson. Puc saor gnóite i lár na páirce ansin ag Uíbh Fhailí. Agus tá momentum ag Cill Dara ach beidh a fhios ag leithéidí Joey Keenan má tá sé in ann na briseachaí sin a ghnóthachtáil agus pocanna saora a ghnóthachtáil. Sin cluiche a shocrú síos, níl ann ach 10 nóiméad caite. Agus siúl fear Bhiorra Eoin Cahill amach go lár na páirce is tógfaidh sé an ceann seo. Chéad iarracht mar sin ag Eoin Cahill ó na pocanna saora. Bhí sé 13 scór an tseachtain seo caite. 11 cheann ó na pocanna saora agus buille 65 amháin. Ach mar a bhí James Burke cúpla soicind ó shin, níl an ceann seo éasca. Sí buailte sách fada aige, ach tá sí sin cruinn, sin scór álainn ag Eoin Cahill. Agus an bhearna laghdaithe ag Uíbh Fhailí. Agus théis go raibh b'fhéidir 3 nóiméad leamh go maith an cluiche seo oscailte suas. Seo Niall Ó Muineacháin, fear as Cill Droichid. Tiocfaidh Niall fada. Ag iarraidh James Burke a aimsiú. Ardaíonn James Burke a lámh ach déanann Jerry Keegan dearmad ar a chamán ach éiríonn leis. Burke siar. Flaherty faoi bhrú an t-am seo. Joey Keenan ag obair go crua thiar ansin. Ag iarraidh blocáil a chur isteach an ceann sin trasna an chúil. Bhí cheart go mbeadh sí sin ag an lánchúlaí nó an leathchúlaí láimhe. B'fhéidir nach bhfuil. B'fhéidir go bhfuil sí ag an lántosach. Agus seans anseo ag Cathal Dowling. Dowling faoi bhrú ag Jason Sampson. Agus tá Dowling cinnte. Luí ar an talamh, ní féidir leis éirí suas agus réiteoir á faoi dheireadh, Thomas Walsh, ceapaim go bhfuil an ceart aige, poc saor amach mar bhí Dowling, bhí sé thíos ar a leathghlúin an t-am sin. Agus tiocfaidh Stephen Corcoran amach. Agus má cheapann go bhfuil sé an ceann seo fada. Córas beagáinín athraithe anois le cúpla nóiméad ag Uíbh Fhailí. Feicim Adrian Cleary thiar mar scuabadóir nó cosantóir sa mbreis. Déanta go deas ag Johnny Byrne lár na páirce. Beirt de na hiománaí is óige b'fhéidir atá ag Cill Dara, Johnny Byrne agus Cathal McCabe i lár na páirce. Liathróid trasna anseo, Simon Lacey ag iarraidh teacht amach, Shane Dooley. Ach Lacey ag déanamh go maith, greamú láidir. Lacey ag déanamh an-mhaith, Brian Byrne. Agus seans anseo arís an t-am seo ag Paul Dolan. Dolan ag cuartú cúnamh. Fós ag imeacht Dolan, tá am aige na cosa a chur síos ar an talamh ach an ceann sin éalaithe ar dheis. Agus sin 5 cinn anois curtha amú ag Cill Dara. Ach cinnte tá an modh imeartha athraithe ag Uíbh Fhailí. Cleary imithe siar mar chosantóir sa mbreis. An taobh eile, sé Simon Lacey atá mar scuabadóir. An ceann seo ba cheart go mbeadh sí ag Johnny Byrne. Tá. Johnny ag breathnú chun cinn. Agus an ceann seo, bhuel, san áit a dúirt mé go raibh Adrian Cleary leis féin agus b'fhéidir gur chuir siad siar é mar bhí Cill Dara théis cúl a aimsiú agus cúl eile a chruthú. Cleary anois, ceann mór millteach ard. Ag iarraidh Paddy Clancy a aimsiú agus Shane Dooley déanta go hálainn ag Dooley. Teagmháil álainn, am ag Dooley í seo a chur thairis an trasnán ach an ceann sin imithe ar chlé, beidh sé díomálach leis an gceann sin. Dooley go hálainn spás a chruthú dhó féin, bhí am aige. Anois McKenna. Isteach i lámha fear Chill Dara sin é Cian Bourne. Bourne ag casadh taobh na láimhe clé. Beidh sí seo thar an trasnán an bhfuil? Tá sí ar dheis. Agus sin an séú ceann. Ní raibh mórán ann. Feiceann sibh Paddy McKenna. Pocanna amach an-an-chruinn aige. Agus go minic leis dhul fada. Ceann gearr tugtha ag Uíbh Fhailí, Ciarán Burke. Deis aige sin anois dhul suas chomh fada leis an líne ceathracha 5. B'in Keneally. Ceann fada ag Keneally. Níl sí sin dhul sách fada. Agus am anseo ag Paddy McKenna. Ben Keneally, fear Naomh Ryan a bhí am aige, b'fhéidir pas a chur isteach san áit cheart. Ní dhearna sé sin. B'fhéidir go bhfuil sé an sliotar ar ais, faighte ar ais ag Keneally. David Nally é féin thiar ansin agus scrum anois do na himreoirí ag iarraidh síos ar an sliotar agus Thomas Walsh an rud ceart agus caithfidh sé isteach an sliotar. Ceann sin léite go deas ag David King. King faoi bhrú, slogtha suas, caithfidh sé an pas láimhe a chur amach, cuireann sé amach fad le Darragh Maher é agus Darragh Maher, seo ceann dainséarach anois ar imeall na cearnóige, Eoin Cahill istigh, Eoin Cahill ag cur suas a lámh, b'fhéidir go mbrisfeadh siad seo go Jack Clancy. Chuimhnigh Jack Clancy air féin agus tháinig Simon Lacey isteach mar lánchúlaí maith, an-obair déanta aige agus Lacey briseadh amach go láidir agus an pas láimhe faoi dheireadh. Bhí an ceann sin dainséarach. Eoin Cahill istigh. Cheapfá dá dtarraingeodh b'fhéidir Jack Clancy ar an sliotar. Cheapfainn gur thit sé b'fhéidir idir an dá stól. Ach poc sleasa a bhéas ann. Nally thógas an ceann seo. Seo ceann dainséarach níos túisce fuair siad an chéad scór as. Ceann seo trasna go deas. Cheapfainn sí sin ag Eoin Cahill. Tá faoi bhrú ag Niall Ó Muíneacháin. Déanta go maith ag Ó Muíneacháin ach d'fhéadfadh sé a bheith contúirteach agus Paddy McKenna ag teacht amach go láidir agus an sliotar fós ar an talamh. Tá sí ag Shane Dooley cheapfainn ach gan mórán rogha aige agus poc amach a bhéas ann. Agus breathnaigh ar Cathal McCabe ag teacht isteach ansin ag ceiliúradh an poc saor sin mar a bheadh scór ann. Chruthaigh Cahill go deas é ach bhí Ó Muíneacháin ag fanacht. Niall Ó Muíneacháin as Cill Droichid, d'imir ar Átha Fiachra ar feadh na mblianta le Cill Droichid agus le Cill Dara. An ceann sin ceann lag iarracht ag Paddy McKenna, é sin léite ag Paddy Clancy. Scór ag teastáil anseo ó Uíbh Fhailí. Déanta go deas, isteach i dtreo Cillian Kiely. Kiely ag cuimhneamh ar chúl, Kiely láidir, Kiely íseal, an-sábháil déanta ag Paddy McKenna. Bhí an ceann seo b'fhéidir ag ag ard ceart ach botún déanta agus í faighte ar ais anseo ag Clancy agus Simon Lacey ag teacht isteach ansin. Kiely ag tabhairt faoi chúl ach b'fhéidir go bhfuil sé ag uillinn agus ag ard. Fábhrach go Paddy McKenna an ceann sin. Casann Joey Keenahan ceann eile dainséarach. Tá go leor sliotar ag preabadh ar imeall na cearnóige anseo. Agus má éiríonn leo na sliotair a chur isteach an t-am ar fad, cheapfá go dtarlódh rud eicínt do Chill Dara anseo. Ach léite arís agus faighte ar ais anseo. ag Paul Dolan. Dolan fada. Ní cheart go mbeadh sí seo ag Cleary. Cleary ach breathnaíonn sé chun tosaigh agus níl duine ná deoraí ansin ach Conan Boran. Conan, fear a bhí ag imirt le Nás na Rí i rith na bliana agus Ollscoil Mhá Nuad i gCraobh Mhic Uiginn. Isteach fada le James Burke, fear eile as Nás na Rí. James, bíonn sé cruinn go minic. An ceann sin curtha amú agus sin an seachtú ceann ar fad. Tá curtha amú ag Cill Dara agus cé go bhfuil siad 1, 4, 3 chun cinn, shamhlófá go mbeadh siad b'fhéidir díomách. Isteach i dtreo Eoin Cahill. Cahill ag casadh, bhfuil sí sin thar an trasnán? Tá sí fanacht thar an trasnán. Sin scór álainn ar fad ag Eoin Cahill. Scór an lae agus sin 3 chúilín faighte ag Uíbh Fhailí anois agus an bhearna laghdaithe go dtí an cúl sin a fuair Jerry Keegan. Conan Boran mar sin. Boran trasna i dtreo Dowling. Arís Dowling thíos ar a leathghlúin, ag iarraidh an sliotar a phiocadh suas. Déanta go maith ag Darragh Maher an t-am sin. Agus Joey Keenan ag obair go crua. Go mór an cúnamh faighte ag Keenan an t-am sin. Cian Boran, tá luas aige. Ní éireoidh leis an sliotar a bhualadh agus Darragh Maher déanta go maith ansin agus Killian Sampson faighte ag Burke. Ní cheart go mbeadh aon stró Burke an t-am seo. Bhfuil an ceann sin thar an trasnán ag James Burke? Níl! Ó! Agus sin, sin an, bhuel sin an ceathrú ceann curtha amú ag James Burke. Aon lá eile. Bheadh tú ag rá le haon naoscaire Chill Dara go mbeadh na cúilíní sin thar an trasnán. Anois ceann dainséarach. Cathal McCabe, ní éireoidh leis í a phiocadh suas an t-am sin. Faighte ar ais ag Uíbh Fhailí. David King ag iarraidh fliceáil isteach sa lámh. Adrian Cleary. Isteach fada Shane Dooley. Dooley agus Simon Lacey, tá sé chuile áit. Brian Byrne. Ah, greamú déanta ansin ag Kiely. Agus Kiely in ann an liathróid a fháil ar ais. Tá, ach níl sé in ann í a phiocadh suas. Agus tá an pháirc go hálainn anseo, níl aon locht ar an bpáirc. Keneally. Ceann sin rása a bheas ann. Cian Shanahan, shamhlófá go ngnóthódh sé an rása roimh Eoin Cahill. Shanahan déanta go maith agus Paddy McKenna ach drochphas láimhe. Cuireann sé brú ar McKenna. McKenna trasna ag Johnny Byrne. Johnny Byrne ach san áit atá Adrian Cleary agus tá an tactic sin théis oibriú go Uíbh Fhailí ó chuaigh Cleary siar mar chosantóir sa mbreis. Níl an spás céanna ag Cill Dara is a bhí. Ceann sin briseadh. Joey Keenahan. Keenahan ag iarraidh spás a chruthú féin, ag iarraidh casadh ar taobh na láimhe deise. Cahill é féin ag iarraidh spás. Amach i dtreo Kiely, Kiely ar taobh na láimhe deise, bhfuil sí sin thar an trasnán? Ah, sin scór iontach ag Cillian Kiely. Cheithre chúilín as cosa i dtaca anois faighte ag Uíbh Fhailí. Agus tá siad socrú isteach agus tá an cúl sin freagraithe acu for Jerry Keegan. Agus níl aon scór faighte le 10 nóiméad anois ag Cill Dara. Ceann sin léite amach i dtreo Jason Sampson. Tarraingíonn sé fad na talún orthu. David Herity ansin. Taobh eile den pháirc ag argóint agus tá seisean ag ceapadh gur poc seasamh a bheas ann go Cill Dara ach an réiteoir ar taobh líne ag rá go Uíbh Fhailí a bheas an ceann sin. Tógfaidh Darragh Maher an ceann seo. Bhí muid ag súil le coimhlint ghéar idir na foirne seo ar chomhscór a chríochnaigh siad. Agus bhuel, seachas an cúl sin, níl mórán eatarthu. Agus an duais ollmhór le gnóthachtáil anseo. An fhoireann a dhul suas go Roinn 1 na bliana seo chugainn agus poc saor gnóite agus tabharfaidh sé seo seans d'Eoin Cahill an bhearna sin a laghdú go aon chúilín amháin. 3 cinn faighte, péire faighte go dtí seo, ceann ón imirt agus ceann ó phoc saor. Agus chaithfeá a rá nach bhfuil aon deifre, an ghaoth b'fhéidir a bhí níos láidre cúpla nóiméad ach níl sé chomh láidir níos mó. Tá sé ag tógáil a chuid ama ag siúl amach. Ní cheart go mbeadh aon stró air. An ceann seo bheith sách fada ach mbeidh sí sách cruinn. Cahill. Tá sí ag taisteal, bhfuil sí thar an trasnán? Tá sí thar an trasnán, Eoin Cahill le scór álainn. Tríú scór faighte aige agus an bhearna sin laghdaithe. Aon chúilín amháin. Ceann álainn isteach i lámha Cian Shannon, mar go bhfuil poc amach iontach é. Shanahan, Shanahan, spás aige. Shanahan isteach i lámha Jerry Keegan ach ní raibh an pas sin cruinn. Agus seans anseo ag Jason Sampson. Sampson greamú láidir faighte ag Johnny Byrne. Sampson fós ag imeacht, ardaíonn sé bhfuil na foirne ar chomh scór aige, an posta buailte aige, ceann seo dainséarach. Agus Simon Lacey, anseo pioctha suas tá faoi dheireadh. Agus tugann sé an pas láimhe chomh fada le Niall Ó Muíneacháin. Agus an t-ádh dearg le Cill Dara. Teastaíonn scór uathu iad féin a shocrú. Ceann sin níos fearr. Isteach fada le Jerry Keegan. Smachtaithe go hálainn ag Keegan. Ag iarraidh casadh thimpeall ar Cillian Kiely. Keegan, bhfuil an ceann sin fada go leor? Ní dóigh liom go bhfuil. Isteach i lámh an cúl báire Stephen Corcoran an t-am sin. Agus Cleary. Cleary, ceann mór millteach fada. I dtreo Cahill. Ach sin léite ag Lacey. Simon Lacey ag imirt an-chluiche ar fad. Boran. Boran isteach go lár páirce. Cathal McCabe. Fuair sé cúilín an chéad scór do Chill Dara. Tá in ann cúilín eile a aimsiú. An ceann sin thar an trasnán ag fear Mhaigh Nuad, Cathal McCabe. Agus sin scór a bhí ag teastáil go dóite ó Chill Dara. Agus an chéad scór faighte acu le os cionn 11 nóiméad. Ceann dainséarach sé briseadh seo go Shane Dooley, Shane Dooley ag dul thimpeall ar an gcúl báire, bhfuil Shane Dooley in ann cúl a aimsiú ón gcreiteop cúilín agus tá na lámha imithe suas ar a gcloigeann mar bhí seans glórmhar ansin ag Shane Dooley. Bhuel taithí a dhéananns máistreacht agus léigh sé sin go hálainn. Ach beidh sé díomách nach bhfuair sé an cúl. Ach cúilín a fuair sé. Agus Lacey déanamh go maith arís. Ag iarraidh Brian Byrne a aimsiú anois. Tá beirt de leaids Uíbh Fhailí thiar ann agus é sin léite go hálainn. An-chosaint ansin ag Uíbh Fhailí. Keneally. Isteach i lámha Paddy Clancy. Clancy suas an taobhlíne ag iarraidh Cahill a aimsiú. Chéad teagmháil ní raibh sé iontach ag Cahill agus arís léite. Lacey. Pasanna gearra seo, má théann siad amú, bíonn deacrachtaí ann ach sin faighte ag James Burke. Ba bhreá le Burke scór, ciceáilte ar aghaidh fada le Cian Boran. An t-am seo James Burke. Burke ag titim agus níl tada ag oibriú go James Burke. Chuile shórt beo a d'fhéadfadh an mícheart a dhul seo, an mícheart a dhul trúna seo go dtí seo, Brian Byrne. Buailte ar an taobhlíne, an-chosaint déanta ansin. Agus í faighte anois, Jason Sampson. Am aige, b'fhéidir tabhairt faoi na postaí. Téann sé fada. Joey. Joey Jack Clancy. Ceann sin ag briseadh. Cahill taobh istigh. Cahill ag dul síos ar an liathróid ach cosaint déanta ag Lacey ansin. Agus tá cosaint mhaith déanta ag lánchúlaí Chill Dara. Ach tá sé tar Conan Bourne. Shanahan. Drochphas láimhe ag Shanahan. Faighte ag Shane Dooley. Bhfuil Shane Dooley in ann na foirne a chur os comhair arís? Ní dóigh go bhfuil. Ceann sin éalaithe ar Shane Dooley. Agus feicim Eoin Cahill gortaithe taobh istigh ansin. Agus tabharfaidh sé sin deis go lucht cóir leighis theacht isteach aige. Ach beidh lucht bainistíochta b'fhéidir Chill Dara ag rá leo féin gur scaoil siad ar ais Uíbh Fhailí agus ba féilte go Johnny Kelly, Barry Teehan agus dar ndóigh iar-chúl báire na Gaillimhe Colm Callanan. Ó chuir siad siar Adrian Cleary isteach sa bpoll sin, tá sé ag déanamh go maith. Agus an cúl sin a fuair fear Chill Droichid Jerry Keegan. Ní chruthaigh siad dáiríre seans ó shoin. Tá go leor daoine ag breathnú isteach ar an gcluiche seo. Tá daoine san Astráil as Uíbh Fhailí agus Cill Dara. Agus iar-imreoir camógaíochta Chill Dara Emma Barry ag breathnú agus ise san Astráil ag goimhe ag súil go mbeadh an bua ag Cill Dara. Tá cinnte go neart daoine as Uíbh Fhailí chomh maith. Fud na cruinne ag breathnú an gcluiche seo. Poc amach tógtha ag fear eile as Cill Droichid. Niall Ó Muineacháin. Niall, gearr. Isteach i lámha Paul Dolan. Paul Dolan ag iarraidh dul thimpeall ar Paddy Clancy. Déanta go maith ag Dolan. Ach an ceann sin gearr. Ach riail na buntáiste. B'fhéidir. Poc saor bog go maith. Ach James Burke. Tiocfaidh sé amach. Cheithre cinn curtha amú aige. Ceann de na pocanna saora agus 3 cinn ón imirt. Agus tá an ceann seo san áit chéanna a bhfuil sé an chéad cheann. Ach thabharfaidh sé seo misneach dhó. Go hiondúil, bíonn sé ar fheabhas sna pocanna saora ach is cluiche mór seo go iománaí Chill Dara. Go háirid leithéidí James Burke atá ag imirt leis leis na blianta. Ach níl an ceann seo éasca. Gaoth laghdaithe. Burke, ceann sin buailte i bhfad níos fearr aige, bhfuil sí sin thar an trasnán, an-scór ar fad. Bhuel chaithfeá James Burke a mholadh, níl sé éasca seasamh os cionn an sliotair sin go hiondúil, ach seasamh os cionn an sliotair agus é théis cúpla ceann a chur amú. Tógann sé misneach agus an bhearna sin méadaithe go 2 chúl anois. Poc amach gearr, Ciarán Burke, ceann fada ach tá Simon Lacey seasamh ansin leis féin. Lacey, cuireann sé suas a lámh agus é sin léite agus an briseadh gnóite. Cill Dara anois chun an ionsaí arís. Tá luas acu. Dolan. Dolan. Ceann sin isteach i lámh an cúl báire. Stephen Corcoran, ní chuirfidh sé aon strain ar chúl báire Uíbh Fhailí. Cleary. Modh díreach seo ag Uíbh Fhailí. Tá sé ag cruthú fadhbanna ach tá siad ag gnóthachtáil cinn eile. Sin déanta go hálainn san aer ag Keenahan. Taobh eile den pháirc anois, tá seans ag Uíbh Fhailí anseo. Bhí check maith cúilín ar a laghad, cuimhneamh ar chúl. David Nally, an ceann sin thar an trasnán, ah sin scór deas ag David Nally. Agus níl an méid sin de shliotar ag dul isteach sa gcoirnéal sin ag Nally. Ach nuair a fhaigheann sé iad, tá sé in ann a seansanna a chruthú dó féin. McKenna. Jerry Keegan ag fanacht leis an gceann sin, léite ag Sampson. Heenan gearrtha síos ar an sliotar. Sampson, Killian an t-am sin. Ceann sin gearr, cheapfainn. Tabharfaidh sé seans go Paddy McKenna. Ceann i dtreo Declan Flaherty. Faighte ag Flaherty déanta go maith aige. Flaherty tabhairt faoi ón taobhlíne ón seasnán, bhfuil sí sin thar an trasnán, á sin scór an lae ag Declan Flaherty, fear an Choill Duibh agus é buailte ar an taobhlíne agus an-scór ar fad. Thar a ghualainn. Agus na scóranna ag tíocht ar ais arís go Cill Dara. Cleary anseo faoi bhrú. Déanta go maith aige. Déanta go hálainn ag Cleary. Sin ceann deas isteach i dtreo Jack Clancy. Clancy, níor éirigh leis an liathróid a chur isteach sa lámh a chéad uair agus an réiteoir agus é cromadh síos ar an sliotar. Phreab sí go deas, chaithfeá a rá go Adrian Cleary, chuir sé liathróid isteach álainn. Clancy, phreab sí isteach an taobh cheart dó ach ní raibh sé in ann an teagmháil ceart a dhéanamh agus tá James Burke imithe taobh siar istigh ina leath féin. Anois bheadh sé seo ina scór iontach tá sé Teach amach b'fhéidir 100 méadar. Tá an ghaoth go bheagán ina chuid seoltacht, níl sí láidir. Tá sí buailte fada ag James Burke. Tá sí ag taisteal, tá sí ag taisteal go dainséarach agus an cúl báire agus preabann sí amach as lámha Corcoran. Agus Corcoran faoi bhrú anseo ach déanann sé go maith í chur amach anseo ag Cleary. Agus seans anseo ag Ben Keneally. Leanann Ben chun cinn ach caithfidh sé a dhul ar rothar aonair. Jerry Keegan cur brú air. Keneally trasna an pháirc ach isteach i lámha fear Chill Dara, James Burke. Flaherty. Darragh Maher ag iarraidh brú a chur air. An-chosaint déanta ag Darragh Maher. Ah, déanta go hálainn sin ag Darragh Maher. Agus, well, tháinig James Burke amach isteach ina leath féin. Tiocfaidh fear Bhiorra, Eoin Cahill amach an t-am seo. Agus b'fhéidir nach fada leis an gceann a bhí ag Burke. Ach tá sé píosa maith. 3 cinn faighte ag Cahill go dtí seo. Ceann seo, tá sí ag taisteal sách fada, an bhfuil? I mbun na cearnóige, coinnithe istigh ansin. Agus ceapaim go Johnny Byrne ag dul síos ar an sliotar. Lucht leanta Uíbh Fhailí ag cuartú poc saor. Ach tá an sliotar fós ag Conan Bourne. Conan, buille ceann isteach i dtreo Jerry Keegan. Keegan faoi bhrú ag Killian Sampson agus tá Sampson láidir. Cahill. Dooley. Dooley. Ag iarraidh a bheith b'fhéidir róchliste an t-am sin. Lacey teacht amach arís. Agus na Muir ag síos ar sliotar. Maher siar. Anois Jason Sampson faoi bhrú, uimhir a sé amháin, uimhir a sé eile, bhuel cheapfá go mb'fhéidir poc saor ansin ag Uíbh Fhailí. Níl, deir an réiteoir. Í faighte ag lántosaí Chill Dara, Declan Flaherty a chaith sé go an ceann sin a aimsiú. Agus James Burke faoi bhrú ag Kieran Burke. Kieran déanamh go maith agus é sin glanta ag Ben Keneally nó cheol go mbeadh. Dainséar ag baint leis an gceann seo. Agus an t-ádh dearg le David King. Agus Cleary arís. Níor bhuail sé, níor theangaigh sé leis an gceann seo go maith agus Boran, Conan. Agus poc sleasa a bheas ann do Chill Dara. Agus tá na néaróga le brath anseo sa gcluiche seo. Agus don oibre na foirne seo, beidh Cill Dara ag imirt i gcraobh Joe McDonagh an tseachtain seo chugainn, and beidh na buaiteoirí chomh maith, Uíbh Fhailí nó Cill Dara, agus níl mórán ama acu bheith ceiliúrach thar aon rud eile b'fhéidir, is rud ann féin cáiliú go Roinn 1. Agus na boic mhóra a bheadh b'fhéidir ag taisteal go Uíbh Fhailí nó Cill Dara. David King faoi bhrú, déanta go maith. Jerry Keegan faighte ar ais ag Cathal Dowling ach déanta go maith ag King chomh maith. Ag iarraidh briseadh tríd ag greamú sin. Camán caillte. An sliotar faighte agus seans anseo ag Brian Byrne. Brian Byrne chun an scór a chur thar an trasnán. Ah, sin scór deas ag Brian Byrne. Lucht leanta Uíbh Fhailí ansin sásta, cheap siadsan go b'fhéidir go raibh poc saor tuillte acu. Ach le bheith féaráilte do Thomas Walsh, tá sé ag scaoileadh leis an imirt mar a dhéanann sé go hiondúil. Agus tá cluiche maith iomána anseo againn. Agus imreoirí gortaithe an dá thaobh. Agus tógfaidh sé soicind an réiteoir le caint leis an maor taobhlíne. Thíos i nDurlas Éile a d'imríodh an cluiche ceannais na bliana seo caite agus Contae na hIarmhí ag fáil an cheann is fearr ar an Dún an lá sin. Agus an bheirt imreoir ceart go leor. Agus an réiteoir sásta leanacht leis an imirt. Agus muid ag gar go leath ama. Cúpla scór le ceannach sin ceann deas. Isteach i lámha Killian Sampson, déanta go maith ag Sampson. Ceann sin a smachtú. Bíonn sé trasna ach Bourne suas a lámh, an Bourne eile Rian. Í léite ag Shane Dooley, amach fad le Kiely. Bhí mar scór ar a chaolach anseo ag Killian Kiely agus tá tá modh díreach ag oibriú go Uíbh Fhailí. Go háirid nuair a thagann Dooley amach agus nuair a bhriseann sé an sliotar síos. Mar sin níl tada idir na foirne. Faighte anseo ag Cathal Dowling. Dowling, spás aige, thriail sé í a bhualadh glan den chamán. Níor éirigh leis an t-am sin. Déanta go hálainn sin ag Kiely, cluiche maith imrithe aige, 40 slat, tá riail na buntáiste faighte ag Cillian Kiely. Agus nuair a bhíonn deis agus scór ag teastáil, Is mór an chúnamh nuair atá tú in ann do lámh a chur suas agus an tseilbh a ghnóthachtáil do d'fhoireann agus deir sé seo seans anseo go Eoin Cahill. An bhearna sin a laghdú agus muid ag tarraingt go leath ama. Cahill mar sin. Cruinn go dtí seo. An bhfuil sé cruinn leis an gceann seo. Tá sé cruinn agus an deichiú cúilín faighte. Agus beidh 2 nóiméad d'am cúitimh gortaithe againn. Agus mar nach raibh mórán idir na foirne seo. McKenna fada. Pocanna amach ag oibriú do Chill Dara go dtí seo. Dowling déanta go maith. Ceann sin faighte ag Paul Dolan. Ceann sin bhfuil sí go tá sí ard, bhfuil sí thar an trasnán tá. Cheap mise b'fhéidir go raibh sí ag athrú ach an ceann sin faighte ag Paul Dolan. Agus scór tuillte. Fear Éire Óg. Preabann sí sin amach as lámha fear Uíbh Fhailí. Poc saor, níl gnóite ag Conan Bourne, deir an réiteoir. McCabe, fuair sé 2 chúilín go dtí seo. Sin ceann deas isteach i dtreo Flaherty. Flaherty casadh. Ceann sin léite ag Cian Bourne. Cian Bourne, an sé in ann scór a aimsiú do Chill Dara? Tá sé in ann scór a aimsiú. Agus 2 scór curtha i dtaca ag Chill Dara. Anois, bhfuil Uíbh Fhailí in ann scór eile a aimsiú roimh leath ama? Déanta go hálainn fear lár páirce Johnny Byrne. Byrne. Isteach ag Byrne eile, Brian Byrne. Brian Byrne fós ag imeacht leis. Riail na buntáiste faighte aige, b'fhéidir cuimhniú siad ar chúl Declan, Declan Flaherty thar an trasnán. Críoch láidir ag Cill Dara anseo. Agus. Réiteoireacht mhaith ag Thomas Walsh an t-am sin. Scaoil sé le riail na buntáiste. Anois Burke. Dhul fada. I dtreo an t-am sin Nally, ach déanta go maith ag Shanahan. Cúpla coiscéim tógtha aige agus an réiteoir ag rá go an iomarca coiscéimeanna tógtha aige. Agus poc saor bog le géilleadh. Agus shamhlófá go dtabharfadh Eoin Cahill an bhearna sin go cúl amháin ag leath ama. Ceapaim go b'é b'fhéidir an poc deireanach den chéad leath. Agus sin an ceann is éasca a fuair fear Bhiorra go dtí seo. Yeah, an ceann sin thar an trasnán aige. Agus sin é leath ama sroiste anseo agus an-chluiche an-chluiche iomána. Thóg sé píosa b'fhéidir téamh suas ach níl tada idir na foirne seo ach an cúl sin a fuair Jerry Keegan, fear 40 slat Chill Dara, fuair seisean an cúl tús an chéad leath sin ach Uíbh Fhailí ag tíocht ar ais le chúig chúilín i dtaca, Cill Dara ag críochnú go láidir agus an slua ag baint taitneamh as an gcluiche. Bígí ar ais linn don dara leath, Cill Dara chun cinn le cúl amháin ag leath ama. Go Uíbh Fhailí, Eoin Cahill ceann cliste trasna chomh fada le Adrian Cleary, Cleary go hard, tá sí sin thar an trasnán, an chéad scór faighte agus é sin am aige. Tá sé in ann scóráil an imirt, McCabe ag tabhairt faoi ceann mór millteach ard ach tá sí sin ag casadh agus tá sí thar an trasnán, an-scór ar fad ag Cathal McCabe. Buaite ag Cill Dara. Dolan, am aige, an t-am seo seo Rian Boran, Rian Boran, bhfuil sí sin seolta, sin an-scór ag Rian Boran. Ní leis dul síos an chéad uair. Déanta go maith anois, tá seans ag Jerry Keegan, tá seans ar chúl anseo ag Keegan, buailfidh sé íseal, Keegan, isteach sa gcúl ag Jerry Keegan. Fós a dhul, seans aige ar chúilín, b'fhéidir go bhfuil sé ag cuimhneamh ar chúl, Bourne taobh istigh, tá seans anseo ag Cill Dara arís, Kyle Dowling, an-bhlocáil déanta ag lánchúlaí Cian. Anois tá Cian ag imeacht, fear eile a bhí ag imirt i ngrád 20 na bliana seo, Cian Bourne thar an trasnán, an-scór, sin deartháir. Ní na chéad teagmháil iontach. Bhí check ar a laghad scór anseo, bhfuil seans ar chúl fós ag imeacht leo. Blocáil iontach déanta anseo, preabadh sí amach agus Paddy McKenna pioctha suas an liathróid mar bhí le Lacey. Casann Lacey taobh istigh ach an-scór foirne anseo Declan Flaherty. Bhfuil sé in ann an ceann seo a chur thar an trasnán? Tá sí sin thar an trasnán! Deas Eoin Cahill. Sé fad le Killian Sampson. Tá seans ag Sampson liathróid a chur isteach taobh istigh. Seans anseo ag Adrian Cleary. Cleary thar an trasnán. Isteach i dtreo Cillian Kiely. Kiely ag cuimhneamh ar chúl. Kiely láidir. Kiely íseal. An-sábháil déanta ag Paddy McKenna. Bhí an ceann. Eoin Cahill. Cahill ag casadh. Bhfuil sí sin thar an trasnán? Tá sí fanacht thar an trasnán. Sin scór álainn ar fad ag Eoin Cahill. Ar spás. Amach i dtreo Kiely. Kiely ar taobh na láimhe deise. Bhfuil sí sin thar an trasnán? Ah, sin scór iontach ag Cillian Kiely. Cahill. Tá sí ag taisteal, bhfuil sí thar an trasnán? Tá sí thar an trasnán, Eoin Cahill le scór isteach go lár páirce. Cathal McCabe, fuair sé cúilín an chéad scór do Chill Dara, bhfuil sé in ann cúilín eile a aimsiú? An ceann sin thar an trasnán ag fear Mhaigh Nuad, Cathal McCabe. Agus ceann dainséarach anseo, briseadh seo go Shane Dooley, Shane Dooley ag dul thimpeall ar an gcúl báire, bhfuil Shane Dooley in ann cúl a aimsiú? An gcreidfeá cúilín agus tá na lámha suas ar an gclogad. An ghaoth laghdaithe. Burke, ceann sin buailte i bhfad níos fearr aige, bhfuil sí sin thar an trasnán, an-scór ar fad. Bhfuil chaithfeá. Anois tá seans ag Uíbh Fhailí anseo. Ní cheart go mbeadh cúilín ar a laghad, cuimhneamh ar chúl. David Nally, an ceann sin thar an trasnán, ah sin scór deas ag David Nally agus níl an méid. Declan Flaherty. Faighte ag Flaherty, déanta go maith aige. Flaherty, tabhairt faoi ón taobhlíne, ón trasnán, bhfuil sí sin thar an trasnán, ah sin scór lae ag Declan. An sliotar faighte agus seans anseo ag Brian Byrne, Brian Byrne chun an scór a chur thar an trasnán, ah sin scór deas ag Brian Byrne. Suas a lámh, Byrne eile Rian, í léite ag Shane Dooley, amach fad le Kiely. Bhí mar scór ar a chaolach anseo ag Cillian Kiely agus tá Dowling déanta go maith. Ceann sin faighte ag Paul Dolan. Ceann sin bhfuil sí gá, tá sí ard, bhfuil sí thar an trasnán? Tá! Cheap mise b'fhéidir go raibh sí. Ceann sin léite ag Cian Bourne. Cian Bourne, bhfuil sé in ann scór a aimsiú do Chill Dara? Tá sé in ann scór a aimsiú. Daithí Byrne eile, Brian Byrne. Brian Byrne fós ag imeacht leis. Riail na buntáiste faighte aige, b'fhéidir cuimhneamh siad ar chúl Declan, Declan Flaherty thar an trasnán. Críoch láidir ag Cill Dara anseo. Mar sin, na foirne ar ais ar an bpáirc agus imreoirí óga agus roinnt acu níos sine théis an pháirc a fhágáil anseo i bPort Laoise agus cúl idir na foirne. An duais mhór, cáiliú go Roinn 1 Sraith Iomána na bliana seo chugainn. Áit nach raibh Cill Dara riamh, dar ndóigh Uíbh Fhailí cleachtadh acu bheith thuas sa ngrád sin. Ach Cill Dara cúl chun cinn ag leath ama. Ní fheicim aon athrú fós, b'fhéidir go bhfeicfeadh muid Charlie Mitchell ag teacht isteach go Uíbh Fhailí. Ach siod é Paul Dolan. Dolan, ach sin léite ag lánchúl Uíbh Fhailí, Kieran Burke. Mike Burke ag Darragh Maher. Maher ag imirt go maith go dtí seo. Ceann fada. Beirt os comhair beirt ansin. Ceann dainséarach. Í seo gnóite ag Eoin Cahill. Greamú maith déanta ag Lacey an t-am sin. Agus sin é, cheapfainn go b'in é Charlie Mitchell atá tagtha isteach. Sé Charlie Mitchell atá tagtha isteach ag leath ama go Uíbh Fhailí, fear a bhí ag imirt agus a fuair cúl inné i gcoinne na hIarmhí. Agus fear atá ag imirt i Roinn na Sraithe, cúpla coiscéim tógtha ag Cleary. Keneally. Beirt anseo as Uíbh Fhailí, triúr go deimhin leo féin. Kiely. Chéad teagmháil álainn ag Kiely, an ceann seo buailte, ó sin ag taisteal, á sin scór álainn ag Cillian Kiely. Agus socróidh sé sin síos anois Uíbh Fhailí sa gcéad leath. Chéad chuid den dara leath seo. Lacey. Ar ais ag Brian Byrne. John líne lántosach. Keneally déanamh go maith ansin. Kiely. Kiely ag cruthú spás dó féin. Liathróid dainséarach suas san aer. Í sin gnóite ag Johnny a Joey Keenahan. Keenahan anois spás aige tá sé faoi bhrú. Ag McCabe agus Heenan slogtha suas ag beirt d'imreoirí Chill Dara. Agus siar a théann siad ag Paddy McKenna. Téann McKenna fada ar James Burke aimsiú. With Bourne ní Ifan agus Cleary ó eile leis féin. Anois spás ag Cleary. Osclaíonn sé na guaillí. Ceann seo dainséarach. Briseann sí seo go Keenahan. Keenahan amach chomh fada le David Nally. Tá sí sin ag casadh go hálainn ag David Nally. Dhá chúilín faighte acu. Agus an bhearna sin ídithe arís go cúilín amháin. Suas ag gaibhneáil beirt d'imreoirí Chill Uíbh Fhailí ansin. Cheap mé sí seo compordach Cillian Sampson. Sonc sa droim faighte ag Sampson. Lean sé ar aghaidh. Riail na buntáiste faighte ag Jason Sampson sin agus cheapfainn go bhfeicfidh muid cárta anseo. B'fhéidir go bhfeicfeadh gur Paul Dolan a bhí ann. Agus an buille scaoilte go maith an t-am sin. Sé bhfeicfidh muid Eoin Cahill, cárta buí mar sin, Paul Dolan. Feicfidh muid Eoin Cahill. Tá faoi na postaí. Agus chuirfeadh sé seo na foirne ar comhscór. Agus bheadh sin 3 chúilín sin a bhí Cill Dara chun cinn ag leath ama. Bhuel, bheadh sé imithe ar fad i dtrí nóiméad sa dara leath. Ceann seo taisteal. Ní dóigh liom go bhfuil sí cruinn. Níl. An ceann sin ar dheis. Níos a fóirín mar sin fanann. Cill Dara cúilín chun cinn. McKenna, tiocfaidh sé gearr. Isteach i lámha Rian Bourne. Rian ag iarraidh Jerry Keegan aimsiú. Déanta go maith ansin ag Sampson, Jason. Sé fada Kiely. Kiely le ceann mór millteach fada ach isteach i ucht agus i lámha Paddy McKenna an t-am sin. Brian Byrne is imithe siar an t-am seo mar chosantóir sa dara leath seo. Agus cosantóir sa mbreis ach preabann sí sin amach ó Cathal Dowling, an chéad teagmháil iontach. Agus Uíbh Fhailí anois. Bhraithfeá dá mbeadh siad in ann b'fhéidir dhul ar chomhscór. Go n-athródh an momentum cinnte a bhí ag Cill Dara sa gcéad leath. Cleary, ceann íseal, fad na talúna. Níl Ó Muíneacháin ag dul trasna ansin, déanta go maith ag Ó Muíneacháin. Spás dhó féin ach an réiteoir ag rá, ar taobh líne ag rá go raibh sé imithe thar an taobh líne, mar sin poc sleasa eile a bheas ann. Agus Charlie Mitchell imithe isteach mar lántosaí. Agus bhuel fuair sé cúl i gcoinne Chill Dara sa tsraith, fuair sé cúl inné, mar sin bhfuil sé in ann b'fhéidir cúl eile a aimsiú. Puc trasna deas, trasna ag iarraidh Kiely a aimsiú, Kiely cuireann sé suas a lámh, preabann sí amach as a lámh an dóir, Ó Muíneacháin teacht amach go cróga. Anois seans ag fear an lánchúlaí seo Simon Lacey. Lacey tríd na lámh anseo ag Cill Dara ach James Burke. Déanann sé dearmad ar a sliotar. Burke faoi bhrú thíos ar a ghogaide ag Byrne. Bourne, Conan, osclaíonn sé suas na gualainní ach an ceann sin leamh go maith agus am anseo ag Stephen Corcoran. Agus tá Cill Dara ag suí siar anseo. Ceann fada ag David King. David King agus imreoirí ag dul i mullach a chéile taobh istigh ansin. Agus thit David Nally agus Cian Shanahan b'fhéidir an t-ádh leis. Faighte ag Conan. Bourne. Ceann fada. Preabfaidh sí sin go deas an liathróid álainn isteach sa spás. Ag an lántosach Flaherty ach arís Cleary déanamh go maith. B'fhéidir go bhfuil Flaherty an dá uaire. Sé gar don taobhlíne. Ceann trasna fada le Johnny Byrne. Tá Johnny fanacht. Tá Johnny ag fanacht go foighdeach ach ag fanacht go cróga. Bhfuil sé in ann cúilín a aimsiú? Byrne thar an trasnán. Sin scór maith mar bhí sé ag fanacht ansin agus bhí fhios aige go raibh an camán ag tíocht trasna. Ach Johnny Byrne as Coill Dubh. Chéad scór ag Cill Dara sa dara leath. Agus ag coinneáil a ngob chun cinn. Uíbh Fhailí ag iarraidh an ceann sin a fhreagairt. Bhfuil sí sin thar an trasnán. Tá sí sin thar an trasnán ag Kiely uair amháin eile. Kiely ag imirt go maith. Scóranna ag tíocht go tiubh agus go tréan. Bhí ceart mar sí seo go héasca anois ag Cleary. Fada Cleary san áit a tháinig sí as. Ó Muíneacháin ag dul suas. Déanta go maith ag Neil. Déanta go maith ag Nally chomh maith le dhul ar ais. Shanahan déanta go maith. Ach tharraing sé a chuid lámha agus tugann sé an liathróid amach fada le Eoin Cahill ach an ceann sin ag taisteal go hard. Bhfuil sí cruinn? Ní dóigh liom go bhfuil. Ar dheis agus ag fóraoil agus níl Uíbh Fhailí níl siad in ann dhul ar chomhscór. An bhearna sin an t-am ar fad. Brian Byrne. Téann siad gearr agus ansin fada. Ní dóigh liom go n-oibreoidh sé sin amach agus ní oibreoidh. Darragh Maher. Siar théann Maher. Ag Cillian Sampson an chéad uair agus seans anois ag Cleary. Suas i dtreo Nally. Nally an chéad teagmháil ard. Ó, mí-ádh ceart air. Agus Paul Dolan am aige, tá Byrne taobh leis. Anois bhfuil Cill Dara in ann dul tríd na lámha mar a thaitníonns leo. Déanta go deas acu, Dolan. Arís, déanann sé dearmad ar a sliotar agus botún láimhseála. Agus seans anseo ag Kiely. Kiely, cúpla coiscéim tógtha, tá an camán caillte aige anois. D'athraigh sé a chuid lámh ansin. Go teicniciúil, is poc amach é sin, ach Simon Lacey déanta go maith. Lacey amach go lár páirce, Johnny Byrne. Byrne ag Jerry Keegan. Am ag Keegan. Tá sé 65 slat amach. Ní thugann sé faoi na postaí. Ceann gleoite isteach i dtreo Flaherty. Flaherty, uillinn ghéar agus cosaint mhaith déanta ag Darragh Maher an t-am sin. Tá deis ag an gcúl báire seans anseo agus tháinig Cian Boran isteach agus Dowling isteach. Tá dearg le cúl báire Uíbh Fhailí ansin Stephen Corcoran. Agus tá mar tharlaíonn go na néaróga ag tosú anseo, ní amháin san lucht leantach na himreoirí. McCabe ag déanamh go maith agus feall déanta ag Joey Keenan. Agus an réiteoir ag rá, cheap go b'fhéidir an tríú feall. Agus b'fhéidir go bhfeicfeadh muid cárta buí, agus cárta buí a bheas ann go David King faoi dheireadh. Agus ní bheidh aon deifir ar James Burke an ceann seo a thógáil. Agus bhuel, Uíbh Fhailí théis 3 chúilín a fháil sa dara leath ach fós Cill Dara ag coinneáil a ngob chun cinn. Agus James Burke, suimiúil dúirt sé faoi seo. Ní ghaoth an-láidir ach tá sí ann mar sin féin. Feicim cóitseálaí cúl báire Chill Dara Paul Jeremy ag dul isteach ag caint le Niall Ó Muineacháin agus Paddy McKenna. Agus b'fhéidir ag caint leo faoin poc amach mar chuaigh siad gearr cúpla uair agus ansin fada. Agus b'fhéidir go dtógfadh Paddy McKenna an ceann seo. Cathal McCabe ceart go leor. Agus uimhir 18 ag teacht isteach ansin, Paddy Delaney. Agus isteach in áit Jack Clancy. Agus tógfaidh Paddy McKenna an ceann seo. A fear a bhí mar chóits ag uimhir 7 Conan Ó Bóráin, Conan Boran i mbliana, cóitseálaí cúl báire. Má Nuad, an ceann sin buailte ag McKenna, fuair sé cúilín ón imirt i gcoinne Chiarraí. Ní dhóigh an ceann sin sách fada ach b'fhéidir go mbrisfidh sí, brisfidh sí giota contúirteach. Amach léi. Agus sliotar sin pioctha suas an t-am sin ag Paddy Delaney ach í tagtha amach agus James Burke ag aimsiú cúilín. Agus bhuel, go James Burke, b'fhéidir an ádh sin tuillte aige, an obair chrua déanta aige. Agus an bhearna sin méadaithe arís ag Cill Dara. Ceann i dtreo Charlie Mitchell. Mitchell faoi bhrú ag Lacey. Mitchell déanamh go maith taobh istigh ón t-am den dá uair. Ach tá Lacey ag imirt go maith, an bheirt acu. An Jimmy amach le poc 65. Tá poc 65 a bheas ann. Agus tabharfaidh sé sin seans go Eoin Cahill. Ach Charlie Mitchell a bheith féaráilte dhó agus go lucht bainistíochta Uíbh Fhailí. Níor thosaigh siad inniu mar gheall ar an gcluiche sin a d'imir sé i gcraobh scór bliana Chúige Laighean inné, áit a fuair siad an ceann is fearr ar Chontae na hIarmhí. Ach tá sé ag teastáil sa dara leath seo. Agus seo scór eile atá ag teastáil ó Uíbh Fhailí. Dar ndóigh, an fhoireann sin faoi scór bliana lán leis na himreoirí óga a ghnóthaigh Craobh Laighean na bliana seo caite. Agus leithéidí Adam Screeney ag imirt go maith inné chomh maith. Seo do Cahill. Scór amháin a fuair sé poc 65 an tseachtain seo caite. Ach tá an ceann seo ag teastáil. Cahill seolta thar an trasnán, déanta go deas aige. Agus níl mórán cur amú ag Eoin Cahill d'Uíbh Fhailí. Poc amach níos fearr ag Uíbh Fhailí an t-am seo. Seo ceann fada, tá sí sin ag taisteal. Bhfuil sí thar an trasnán? Níl, ar dheis. Agus ar fóraoil agus tá Cill Dara cinnte ag cruthú na seansanna, sin 11 cheann an t-am seo curtha amú acu. Ceann fada ag iarraidh David Nally a aimsiú. Nally spás aige ach níl an teagmháil iontach. É sin faighte an t-am seo ag Clancy. Paddy Clancy ach an ceann sin ag éalú ar chlé. Agus scóranna ón dá thaobh curtha amú. Botún déanta bhfuil, ó déanta go hálainn ansin ag Paul Dolan. Dolan trasna. Tá Cleary fanacht déanta go hálainn ansin ag Adrian Cleary. Déanta go iontach ag Adrian Cleary. An-chluiche imeartha aige. Agus bhí sé sin ag teastáil mar bhí Declan Flaherty ag tíocht taobh istigh dhó agus ní bheadh sé théis é a fheiceáil. Ionadaí eile ag teacht isteach Uíbh Fhailí. Agus eh, Paddy Clancy ag fágáil páirc na himeartha. Agus ceapaim gur Brian Duignan atá ag teacht isteach. In áit Paddy Clancy. Agus eisean ag dul isteach mar lántosach. Ach seo é Cillian Kiely. Cúilíní faighte aige ón imirt go dtí seo. Kiely ach níl teagmháil iontach déanta leis an gceann sin aige. Cheap mé go mbeadh sí sin ag Byrne. An chuma a théanns Byrne suas. Agus botún déanta ansin ag Johnny Byrne. Faighte an t-am seo agus scór bog ag Eoin Cahill. Agus bhí cheap mé sí sin glanta. Ní raibh. Agus anois tá na foirne ar comhscór den chéad uair le fada. Agus an lucht leanta tagtha isteach anseo ag baint sult as an gcluiche. Simon Lacey suas an taobhlíne. Bhfuil Cill Dara in ann scóráil? Preabann sí os cionn cois Jerry Keegan. Sampson. Kiely. Kiely ag iarraidh Uíbh Fhailí a chur chun cinn den chéad uair le fada, fada, fada. Ach an ceann sin éalaithe ar chlé agus am ag Paddy McKenna. Amach a lámh Simon Lacey. Lacey faoi bhrú, ceann gearr. Sin an mór imeartha acu. Sí na lámha Shanahan, botún láimhseála déanta ag Shanahan. Bhfuil sé in ann é féin a cheartú, sliotar coinnithe istigh ag Shanahan. Agus an níl a dá uair agus poc sleasa a bheas ann. Agus tá an momentum seo ag athrú go Uíbh Fhailí. Agus tá Paul Dolan ag fágáil páirc na himeartha cheapfainn agus uimhir a 21, Jack Travers. Is Liam Ó Rodáin a bheas isteach. Paul Dolan a bhí théis cúilín a aimsiú sa gcéad leath, fuair sé cárta buí chomh maith. Poc seasta Charlie Mitchell agus poc saor atá ann. Simon Lacey tabhairt uaidh poc saor agus seo an deis a bhéas anois ag Uíbh Fhailí dhul chun cinn. Agus ní raibh siad chun cinn ó fuair Adrian Cleary an chéad scór sa tríú nóiméad. Tá sé 47 nóiméad ó bhí Uíbh Fhailí chun cinn ach tá siad ag imirt leis an ngaoth sa dara leath seo. Agus ní cheart go mbeadh aon stró ar Eoin Cahill. Cahill buailte thar an trasnán. Tá sí thar an trasnán agus tá Uíbh Fhailí ar ais chun cinn den chéad uair. Agus an 3 scór deireanach faighte ag Eoin Cahill. Poc 65, poc ón imirt agus poc saor. Anois, an bhfuil freagra ag Cill Dara? Leis an léite Kiely déanta go hálainn aige ach cuireann sé fada í san áit atá imreoirí Chill Dara ach b'fhéidir go n-oibreodh sé go Eoin Cahill. Cahill déanta go deas aige le spás a chruthú go Joey Keenan ach fear Chill Dara dhul síos. Keenan an sliotar sin amach tá ar Joey Keenan an t-am sin. Cúpla athrú beag déanta ag Cill Dara. Tá Conan Bourne imithe suas mar leath-thosach. Agus tá na scórannaí, bhuel níl siad ag tíocht so sciobtha. Johnny Byrne le cúilín agus James Burke le cúilín. Travers déanamh go maith le spás a chruthú féin. McCabe. Suas i dtreo Cathal Dowling. Bourne ag iarraidh suas ach é sin léite ag Sampson. Agus Cleary arís. Anois ceann dainséarach seo Duignan agus Ó Muineacháin. Na cosa ag Muineachán. Duignan déanamh go maith brú a chur air. Ó Muineacháin, bhuel, seantaithí ach tá sé aige. Fear a chaitheann a chuid ama sa samhradh sa Spidéal ach botún déanta ansin agus seans anseo ag Uíbh Fhailí. Seán Nally a dhul chun cinn. Fós ag imeacht leis, cúpla coiscéim tógtha aige, cúpla ceann sa mbreis agus an t-ádh dearg leis go bhfuair sé an pas. Bhí faighte ag Cahill, Cahill ag casadh taobh láimhe deise, bhí sé sin ar imeall na cearnóige agus ní le Simon Lacey an ceann seo a phiocadh suas. Seans anseo ag Killian Sampson. Sampson, ba cheart go mbeadh scór anseo ar a chaolacht ag Sampson agus tá! Agus tá Uíbh Fhailí imithe dhá chúilín chun cinn. Bhí cúpla seans an t-am sin ag Cill Dara. An liathróid a ghlanadh, ní dhearna siad é. Agus tá Uíbh Fhailí anois ag tíocht go tréan. Beagnach 20 nóiméad ó fuair Cill Dara scór. É sin déanta go hálainn ansin ag James Burke. Chuir sé suas a lámh go hálainn. Burke caithfidh siad scór a aimsiú as seo. McCabe. Maith leis í phiocadh suas an chéad uair. Ag casadh ar an deasóg. McCabe fós ag imeacht leis. Scór ag teastáil ó fear Mhá Nuad. Á, greamú iontach déanta ansin. Ach níl an dainséar glanta. Agus chuile scór cinniúnach anois. Faighte an t-am sin ag Keenahan. Uíbh Fhailí ag tíocht go láidir anois. Ar scór a aimsiú anseo, Nally. Nally trasna. Ceann gearr, preabann sí amach as lámha. Cahill an chéad uair. Isteach i dtreo Duignan. Duignan cuireann sé suas lámh. B'shin Niall Ó Muineacháin go deas é. Fós ag Duignan. Ó Muineacháin déanamh go maith arís. Nally. Is ag poc saor le Niall Ó Muineacháin ag déanamh go maith ansin. Blocáil iontach. Ach níl an sliotar faighte ar ais acu. Charlie Mitchell. Ceann sin ag Kiely. Riail na buntáiste faighte ag Kiely. Agus an greamú ard ar a gclogad. Agus poc saor a bheas ann. Uíbh Fhailí agus Eoin Cahill agus feicim ceann de himreoirí Chill Dara ag dul ag caint le Jerry King ag dul ag caint le David Herity go bhfeicfidh sé bhfuil siad in ann rud eicínt a athrú mar tá an sruth seo, sruth scóráil ag tíocht go tiubh agus go tréan ag Uíbh Fhailí. Cheithre cinn faighte acu as cosa i dtaca agus má chuireann Eoin Cahill an ceann seo thar an trasnán beidh chúig cinn faighte acu. Níl an ceann seo éasca. Tá Paddy Delaney é féin gortaithe ach cosaint mhaith déanta ag Niall Ó Muineacháin, blocáil iontach ach féach Uíbh Fhailí, throid siad, fuair siad an sliotar ar ais. Agus Charlie Mitchell théis difríocht a dhéanamh chuaigh sé isteach ann. Agus ní bhíonn sé éasca riamh pocanna saora a thógáil théis gortú mar seo. Agus Charlie Mitchell, fear a d'imir inné, agus ceapaim go bhfuil siad ag cur rud eicínt ar a bhuatais, a bhróig, agus beidh sé ceart go leor níl a fhios agam an bhfuil aon cheann eile fágtha taobh istigh aige. Ach fágann sé Eoin Cahill ag fanacht agus ag fanacht. Agus ní dóigh liom go bhfuil aon ansin nach bhfuil Charlie Mitchell in ann fanacht ar aghaidh agus bhuel caithfidh sé caithfidh sé téip a chur air agus bhuel b'fhéidir go dteastódh buataisí nua uaidh do na cluichí atá á n-imirt aige, dar ndóigh cluichí faoi scór bliana fós á n-imirt an tseachtain seo aige agus Craobh Joe McDonagh chomh maith mar sin B'fhéidir go mbeadh ar fear Cill Orma-Cill Loughnaí buataisí nua a fháil ach tá na buataisí fós air agus téip glas curtha thimpeall air. Agus Eoin Cahill buailte le taobhlíne. Mhéadaigh sé seo an bhearna go 3 chúilín. Agus thart ar 14 nóiméad agus beagáinín eile á n-imirt. Cahill ag ardú, á tá sí sin go hálainn ag Eoin Cahill. Ní raibh an ceann sin éasca, bhí sé ag fanacht píosa. Ach is cuma leis, ceann eile faighte aige. Agus an bhearna sin osclaithe suas anois ag Uíbh Fhailí. Anois an bhfuil freagra ag Cill Dara. Ní bhfuair siad ach 2 scór go dtí seo sa dara leath. Simon Lacey a bhí ar fheabhas sa gcéad leath. Rian Bourne. Fós níl siad théis brú suas, é sin léite go hálainn ag lánchúlaí Uíbh Fhailí. Ach cuireann sé san áit Paddy McKenna leis féin. McKenna, breathnaíonn sé trasna i dtreo an trasnán agus feiceann sé Niall Ó Muineacháin. Caithfidh Muineachán anois an sliotar a thabhairt leis. Íseal i dtreo James Burke. Sonc sa droim agus poc saor agus b'fhéidir go b'in an rud is fearr a theastaigh ó Chill Dara. Mar dháiríre, ní bhreathnaíonn siad go bhfuil sé ag oibriú dhóibh chun tosaigh sa dara leath seo ach b'fhéidir go n-oibreodh sé le poc saor agus feicim ionadaí eile ag teacht isteach is gearr uainn go Chill Dara. Ach an chéad phoc saor sa dara leath seo ag James Burke. Agus chuirfeadh sé seo deireadh leis an babhta scórála a bhí ag Uíbh Fhailí. Ar comhscór a chríochnaigh na foirne seo cúpla seachtain ó shin. Ceann sin ag Burke agus tá sí imithe ar dheis agus ar fóraoil. Agus na seansanna curtha amú ag Cill Dara. Uimhir 25, Mark Delaney tar isteach, fear eile le neart taithí agus Declan Flaherty fágáil páirc na himeartha. Mar sin, Mark Delaney as Coill Dubh chomh maith. Ach briseann sé sin an momentum go má tú cailleann na pocanna saor sin. Ceann gearr tógtha. Cleary leis féin. Buille seisean fada. I dtreo Charlie Mitchell ach bhí check mar sí sin ag Lacey. Tá. Faoi bhrú ag Mitchell. Mitchell ag déanamh go maith. Bourne agus Conan an t-am seo. Preabann sí amach as a lámh. Agus níl rudaí ag oibriú go Chill Dara faoi láthair. Mar a bhí sa gcéad leath, níl an fuinneamh acu agus is ag Uíbh Fhailí atá an fuinneamh ar fad. Poc sleasa mar sin, taobh eile den pháirc. Agus ceapaim gur David Nally a thógas an ceann seo. Sé a bhuaileann iad go hiondúil. Ceann dainséarach, bhfuil sí sin ag taisteal, tá sí thar an trasnán, á scór an lae ag David Nally dhó féin. Agus buaileann sé an-íseal iad, le hais b'fhéidir imreoirí eile a bhuaileann ard iad. Ach Nally, ní raibh le déanamh ag Paddy McKenna. Ach an liathróid a chur thar an trasnán, níl aon rogha eile aige. Agus na scóranna ag tíocht go Chill Dara. Ceann fada ag McKenna ach arís Adrian Cleary leis féin. Siar féin seo fada leis an gcúl báire Stephen Corcoran. Agus tiocfaidh Corcoran fada, ní choinneoidh sé ar thada eile. Ó Muineacháin a dhul suas, b'fhéidir go n-éireodh sí go Charlie Mitchell. Lacey ag dul síos, tá sí faighte ag Mitchell. Charlie casadh, cuartú cúnamh Eoin Cahill. Cahill go hard, Cahill thar an trasnán! An-scór ansin. ag Uíbh Fháilí agus tá an bhearna sin méadaithe arís acu. An modh díreach ag oibriú. Agus 7 gcinn ar fad as a chéile. Caithfidh Cill Dara anois scóráil. Burke ag casadh. Faoi bhrú ag Ben Conneely, déanta go hálainn ag Ben. Agus Burke a dhul isteach agus sonc sa droim ag Ben Conneely. Agus poc saor gnóite ag Ben Conneely. Agus níl ag éirí le Cill Dara na freagraí a aimsiú sa dara leath seo. Agus gan aon scór faighte acu. Ón bhí 37 nóiméad caite mar sin luath sa dara leath agus muid ag tarraingt ar 60 nóiméad. Agus cuimhnigh gurb iad Uíbh Fháilí a d'imir an tseachtain seo caite i gcoinne Chiarraí. Agus an galar céanna a bhí ag Ciarraí an tseachtain seo caite atá ag Cill Dara an tseachtain seo, na pocanna, na seansanna amú. 13 cheann a chuir Ciarraí amú. Mar go bhfuil 13 chinn curtha amú ag Cill Dara chomh maith. Ach seo le Cillian Kiely, taobh istigh den leath féin. Ag iarraidh an bhearna sin a mhéadú, tá sí fada ach níl sí sách cruinn. Agus ionadaí eile ag teacht isteach anseo ag Cill Dara. Beidh Cian Shanahan ag fágáil na páirce na himeartha agus John McKeown as Nás na Rí. Seaimpíní contae dar ndóigh agus eisean imithe isteach. Agus tá Cill Dara fós ag imirt leis an cosantóir sa mbreis agus ag scaoileadh Adrian Cleary sa taobh eile. An bhfuil siad in ann seans a chruthú? Tinn de lámh anseo. Déanta go maith ansin ag Cathal Dowling. Dowling ag gnóthachtáil poc saor. Agus shamhlófá go gcaithfeadh sí seo dhul thar an trasnán. Tiocfaidh James Burke amach. Ach chuir sé an ceann deiridh an taobh sin ar amú. Caithfidh sí seo dhul thar an trasnán. Nó cheapfá. Fiú agus 8 nóiméad fágtha. Nach mbeadh an momentum agus an fhuinneamh ag Cill Dara theacht ar ais agus an slua mór as Cill Dara atá tagtha anseo tráthnóna. Iad ag súil go mbeadh Cill Dara i Roinn 1 na bliana seo chugainn agus roinnt de na foirne móra ag tíocht go Cill Dara. Cé b'fhéidir nach mbeadh siad ag imirt i gCill Dara leis an pháirc an Droichead Nua agus iad ag déanamh athchóiriú air. Seo le captaen na foirne, James Burke. Ceann sin ag taisteal an ceann seo bualadh aniar, sí imithe ar chlé. Sé ceann amháin ar dheis agus ceann amháin ar chlé. Agus bhuel, anois tá an réiteoir ag dul trasna ag an maor taobhlíne. Agus níl mé cinnte cén fáth, gortú fola b'fhéidir atá James Burke anseo. Agus ionadaí ag teacht isteach. Agus ceapaim go David Qualter, fear óg as Má Nuad, tagtha isteach. Ach teastaíonn scór go dóite. Ag níl sé tíocht go Chill Dara an ceann seo fada. Tiocfaidh McKenna amach. McKenna déanamh go maith an t-am sin. Amach fad le John McKeown, McKeown faoi bhrú agus beirt as Cill Dara ag dul i mullach a chéile ach b'fhéidir go n-oibreodh sé amach. Cathal McCabe, McCabe, pas láimhe ag Travers, Travers ag taisteal ag Boran, an t-am seo Rian, caithfidh sí seo dhul thar an trasnán, bhfuil Rian Boran in ann scór a aimsiú do Chill Dara, tá sí sin thar an trasnán agus b'fhéidir go ndúiseodh sé sin anois foireann Chill Dara mar bhí scór ag teastáil, Rian Boran, scór maith agus níl an cluiche seo thart fós. Beidh sé suimiúil dá bhfaigheadh siad poc saor eile, cé thógfadh é? Ach feicfidh muid linn. Trasna na páirce i dtreo Eoin Cahill an ceann seo. Suas le beirt as Cill Dara. Í léite ansin ag Conan Boran. Conan ag dul síos. Conan fós ag imeacht. Trasna ach díreach san áit atá Cleary seasamh leis féin. Agus dáiríre sin an botún is mó atá déanta ag Cill Dara. Adrian Cleary. Níl sé ag marcáil duine ar bith. Ach fáil neart seilbh. Kiely. Joe Mitchell. Simon Lacey ag dul síos ar sliotar. Lacey déanamh go maith amach fad le Paddy McKenna. McKenna go lár baill. Jerry Keegan fuair an cúl sa gcéad leath. Jerry ciúin sa dara leath, fós ag taisteal. Caithfidh Jerry caithfidh sé bualadh ón gcamán anois an t-am seo ach slogtha suas san áit nach raibh spás ar bith. Agus b'fhéidir go mbeadh seans anseo ag Uíbh Fháilí. Cahill ag casadh, bhfuil sí sin thar an trasnán? Á, sin scór álainn ar fad ó Eoin Cahill. Níor bhreathnaigh sé i dtreo an chúil ar chor ar bith. Thar a ghualainn. Agus sin an difríocht go dtí seo. Eoin Cahill ag imirt ar fheabhas ar fad. James Burke tagtha ar ais ar an bpáirc. Agus ceapaim go bhfuil Joe Coulter fanacht ar an bpáirc, bhfuil? Tá. Agus ag fágáil páirc na himeartha tá Cian Bourne. Sin 11 chúilín faighte go dtí seo ag Eoin Cahill. Agus arís an pasanna gearr, níl siad ag oibriú amach go Chill Dara sa dara leath seo. Bourne ag iarraidh siar an botún a cheartú. McCabe é féin ag iarraidh, ach seo le Charlie Mitchell, an t-ógánach. Charlie Mitchell ar dheis agus a fuaraíl. Gearr ag Travers. Travers i dtreo Mark Delaney ach tá beirt ansin as Uíbh Fhailí agus ní thuigim fós agus muid cheithre nóiméad fágtha. Níl Cill Dara ag brú suas ar an gcosantóir sa mbreis sin. Agus níl tada athraithe dhóibh sa dara leath seo. Liathróid trasna bhí ceap go raibh sí sin léite ag Ó Muineacháin. Tá. Siar fad le Paddy McKenna. Chúig chúilín idir na foirne. Travers. Spás ag Travers. Pas i dtreo Jerry Keegan. Teagmháil deas ag Keegan. Anois bhfuil scór anseo ag Qualter. Qualter go hard thar an trasnán ag David Qualter. Bearna laghdaithe go cheithre cinn. Agus am fós ag Cill Dara. Ceapaim go Joey Heneghan atá gortaithe an taobh sin ach leanann an imirt, ní gortú cloigeann atá ann. Agus ceapaim go bhfeicfidh muid Liam Langton tíocht isteach go Uíbh Fhailí i gceann cúpla soicind ach an ceann seo buailte fada. Mitchell déanamh go maith. Casann sé taobh amháin, sí sin thar an trasna, ní dóigh liom go bhfuil ar chlé. Agus sin trí cinn anois curtha amú ag Uíbh Fhailí as a chéile. Agus sé Joey Keenahan a bhí ann agus Liam Langton, Langton ag teacht isteach in áit Keenahan. Obair na gcapall déanta aige, go háirid sa gcéad leath nuair a bhí siad faoi bhrú. Anois, Ó Muineacháin. Pas láimhe dainséarach ag Niall Ó Muineacháin. Ciarán McKeown aimsiú. B'fhéidir go n-oibreodh sé amach go Chill Dara, b'fhéidir nach n-oibreodh. Agus é faighte ar ais. Ach cosaint mhaith agus bloc maith déanta ag Dowling. Qualter, ag dul síos ar an liathróid, b'fhéidir go mbrisfeadh sí anseo. Bourne tarraingt go crua. Agus faighte ar ais ansin ag Rian Bourne. Déanta go hálainn, teagmháil deas ag Cathal Dowling. Dowling, briseadh an chéad teagmháil. Anois seans acu. Jerry Keegan. Keegan isteach as sin léite ansin ag lánchúlaí Uíbh Fhailí, Ciarán Burke. Agus Darragh Maher anois. Agus dá n-éireodh le b'fhéidir Uíbh Fhailí an chéad scór a fháil, b'fhéidir go socródh siad síos. Simon Lacey, feall déanta, níl deir an réiteoir. Faighte ag Mark Delaney. Delaney cinnte tá feall ar Mark Delaney agus tá. Agus beidh seans anseo ag Cill Dara an bhearna sin a laghdú go 3 chúilín. Anois, cé thógfas an poc saor seo? Agus uimhir a 28, sin cheapfainn fós James Burke. An dtógfaidh sé an ceann seo? Tá Jerry Keegan é féin ag breathnú. Jerry thóganns na pocanna saor go Chill Droichid. Bhuel, seod poc saor cinniúnach go James Burke. Trí cinn curtha amú aige ó na pocanna saor amháin tráthnóna seo. Cheapfainn go raibh fonn ar Jerry Keegan tabhairt faoi. Ach caithfidh sí seo dhul thar an trasnán go Chill Dara. Burke. Thosaigh sé le geansaí uimhir a 10. Geansaí uimhir a 28 aige an t-am seo. Buaileann sé go cruaidh. Buaileann sé thar an trasnán. Sin scór maith ag James Burke. Agus anois, níl idir na foirne ach trí chúilín nó cúl. Agus nóiméad amháin fágtha. An bhfuil Uíbh Fhailí in ann an cluiche seo a chríochnú nó an bhfuil Cill Dara in ann cúl a aimsiú? Ceann dainséarach suas an taobhlíne. Faighte ag Langton. Langton faoi bhrú, sé slogtha suas. Cill Dara caillte seilbh na liathróide ansin agus Darragh Maher. Cuireann sé sin trasna. B'fhéidir go ndéanfadh cúilín amháin eile Uíbh Fhailí. Ó Muineacháin thíos ansin ag iarraidh an sliotar a phiocadh suas. Réiteoir. Ní bhreathnaigh sé dhomsa gur poc saor a bhí ansin. Ceart ag an réiteoir. Kiely faoi bhrú ag beirt. Kiely fós ag imeacht. Láidir, faighte ar ais, bhfuil ag Boran? Tá, faighte ar ais. Ach an t-am seo Eoin Cahill, Eoin Cahill ag casadh leis an gciotóg ach ceapaim go bhfuil Paddy McKenna sásta scaoileadh leis sin agus tá Agus na seansanna curtha amú ag lucht leanta Uíbh Fhailí agus tá siad frustrach as a baint anseo mar beidh chúig nóiméad d'am cúitimh gortaithe. Déanta go hálainn ag Qualter. Gnóite aige san aer, poc saor gnóite aige, tá poc saor gnóite aige. Agus tá mise ag rá leat go bhfuil chuile dhuine anseo i bPáirc de Mhórdha, tá siad ag seasamh suas anois mar tuigeann siad go gcuirfeadh sé seo dhá chúilín de na foirne. Agus tiocfaidh Burke amach arís. Ceann eile nach bhfuil éasca, ach le bheith féaráilte d'Uíbh Fhailí théis na seansanna a chur amú. Burke. Bhuail sé an ceann deiridh crua, láidir. Agus an stíl deas simplí atá aige. Ceann sin buailte, tá sí ag taisteal go hard, bhfuil sí ag taisteal thar an trasnán? Tá sí thar an trasnán ag James Burke. Agus an bhearna laghdaithe arís. Stephen Corcoran níl aon deifir air. Thomas Walsh ag rá leis é a bhualadh amach agus buaileann sé amach fada an t-am seo. Kiely ag cur suas a lámh. Briseann sí seo go deas go Uíbh Fhailí. Bhfuil seans acu an bhearna seo a mhéadú? Fós ag imeacht Eoin Cahill. Cahill, ní leis, b'fhéidir go raibh seans aige tabhairt faoi scór. Conan Bourne ag dul síos ar an sliotar. Jerry Keegan é féin síos le leathlámh. Faighte ar ais ag Cill Dara. Greamú láidir. Ní bhrisfidh sí. An-ghreamú déanta ansin ag Brian Duignan. Kiely, ansin an ceann seo chun thar an trasnán. Bhfuil sí sin thar an trasnán? Tá sí imithe thar an trasnán. An-scór an t-am sin. Agus ceapaim gur Cillian Sampson a bhí ann faoi dheireadh. Mar sin an bhearna méadaithe arís go 3 chúilín. An-choimhlint anseo. Conan Bourne. Greamú cinnte. Puc saor. Ní a deir an réiteoir. Ag iarraidh an liathróid a chur chomh fada le a dheartháir Rian. Rian fós ag imeacht. Qualter. Seans anseo ag David. Scór aige. Tá scór ag David Qualter. Agus tá na scóranna ag tíocht go tiubh agus go tréan anois. Agus nach iontach go bhfuil an cluiche seo ag dul idir dhá cheann na meá. Ceann gearr tógtha, Kieran Burke. Cleary, Cleary fada. An ghaoth sin ag ardú. Preabfaidh sí sin amach. Faighte anseo ag Brian Duignan. Brian Duignan taobh na láimhe clé ag iarraidh a chasadh isteach. Is breá le lucht leanta Uíbh Fhailí mar tá sí imithe thar an trasnán. Scór iontach ag Duignan. Agus na fir ionaid ag déanamh difríocht anseo d'Uíbh Fhailí. Lacey. Déanta go hálainn, smachtaithe go hálainn ansin taobh istigh ag Cathal Dowling ach níl 's a'm cén fáth nár thug sé faoi na postaí. Sé ag fanacht le Jerry Keegan, Jerry ag casadh. Gan mórán rogha ag Jerry, casadh ar thaobh na láimhe deise. Ceann dainséarach anois, isteach i dtreo James Burke. Burke a dhul suas. Cosaint mhaith déanta ansin ag Ben Kenneally agus Cleary ag glanadh suas. Ach poc deas a bheas ann. Agus chaithfeadh Shamhlófá go gcaithfeadh Cill Dara anois cúl a aimsiú. Jerry Keegan, fear, mar a deir mé, a d'fhill ón Astráil. Ceann sin gearr. Siar chomh fada le John McKeown. McKeown. Rian Bourne. Caithfidh sé dhul modh díreach anois. Suas i dtreo, ach sin Adrian Cleary arís. Ba bhreá liom na staitisticí a léamh go Cleary, tá sé chuile áit an tráthnóna seo, poc sleasa a bheas ann. Agus nóiméad amháin eile, níl an mhianach chun a ríocht leis an bpoc sleasa a thógáil sciobthaí. Agus tá Cill Dara fós ag imirt le cosantóir sa mbreis thiar ansin. Agus cúl ag teastáil uathu, faighte ag Conan Bourne. Tá Conan faoi bhrú, cuireann sé trasna í. Oibreoidh sé sí amach. Jerry Keegan. Isteach, íseal, déanta go deas aige, isteach fada Qualter, caithfidh Qualter anois dul chun cinn. Caithfidh sé cuimhniú ar chúl, Qualter fós ag imeacht. An-ghreamú déanta ansin. Ceapaim gur Cillian Kiely a bhí thiar ann agus na himreoirí ag luí ar an talamh. An poc saor, ní a deir an réiteoir, caithfidh sé isteach é. Ach 30 soicind idir Uíbh Fhailí anois agus an t-ardú céime a bhaint amach ar ais go Roinn 1. Agus bliain eile a bheas ann do Chill Dara b'fhéidir. 2A agus briseadh croí théis gur chríochnaigh siad ar bharr na sraithe ach b'fhéidir go bhfuil seans amháin eile acu. Keegan ag dul síos ar an sliotar. Faighte ag Simon Lacey. Simon Lacey ag dul chun cinn. Bhfuil feall. An réiteoir, Tá, agus beidh seans anseo ag Cill Dara. Caithfidh siad tabhairt faoi chúl. Feicfidh muid Paddy McKenna dul suas. Ní dóigh go bhfuil mórán ama acu le aon rud eile. Fanacht le triúr. Seo chugainn mar sin Paddy McKenna. Fear atá ag imirt le ag imirt le Cill Dara leis na blianta. An bhfuil sé in ann Cill Dara a choinneáil beo? Tá James Burke é féin ag fanacht. Ach fágfaidh sé go Paddy McKenna. Níl sé éasca an ceann seo, tá an uillinn ar thaobh an láimhe clé, duine, beirt, triúr, ceathrar, cúigear ar an líne ag Uíbh Fhailí. Agus caithfidh McKenna é seo a choinneáil íseal leis na foirne a chur ar comhscór. McKenna, chuile imreoir beagnach ina mhullach. McKenna, íseal, bhfuil sí sábháilte iontach ag an gcúl báire Stephen Corcoran agus sin é! Tá an corn agus an tsraith gnóite ag Uíbh Fhailí, an-chluiche ar fad ach ag deireadh an lae ní raibh idir na foirne ach aon phoc amháin den sliotar ach é buaite ag Uíbh Fhailí agus é tuillte acu leis an scóráil a rinne siad sa dara leath. Fuair siad 7 gcinn as cos i dtaca i lár an chéad dara leath sin agus sin an difríocht agus an seans deireanach a bhí ag Paddy McKenna dháiríre. Bhí sé ag uillinn ghéar agus sábháil iontach déanta ag Stephen Corcoran ach beidh Uíbh Fhailí ar ais i ngrád Roinn 1 na sraithe na bliana seo chugainn. Beidh Cill Dara fós i Roinn 2A agus beidh ar a laghad bliain eile acu thíos ansin. Dar ndóigh beidh seans acu an t-ardú céime a bhaint amach sa gcraobhchomórtas i gceann cúpla seachtain i gCorn Joe McDonagh ach é tuillte ag Uíbh Fhailí leis an bhfeachtas agus leis an babhta scórála a rinne siad sa dara leath, áit a fuair siad, mar a deir mé, 7 gcúilín. as cos i dtaca. Ach Eoin Cahill, ceapaim go chríochnaigh sé b'fhéidir le 12 scór nó mar sin. Agus cé gur tháinig Cill Dara ar ais agus go raibh siad chúig chúilín taobh thiar ag am amháin sa dara leath sin, thug siad seans dhóibh féin ach dháiríre idir na pocanna saora agus 20 nóiméad nó mar sin gan scóráil sa dara leath, b'in an dhifríocht agus briseadh croí go Chill Dara ach Bua eile ag Uíbh Fhailí ag an aiséirí seo théis gur ghnóthaigh siad Craobh Mionúir i gCúige Laighean na bliana seo caite agus anois beidh roinnt de na himreoirí sin atá ag imirt i foireann faoi scór bliana, a leithéid Charlie Mitchell, beidh siadsan in ann bheith ag breathnú chun cinn go Roinn 1 na bliana seo chugainn agus beidh cuid de na foirne móra ag tíocht ag imirt i bPáirc Uí Chonchúir ar an Tulach Mhór. An-chluiche iomána chaithfeá a rá agus b'fhéidir gurb é ceann de na rudaí a bheifeá ag cuimhneamh air go mb'fhéidir go mbeadh sé tuillte ag an dá fhoireann dul suas. Ach cluichí ceannais, tá siad ann le gnóthachtáil agus an cluiche gnóite ag Uíbh Fhailí ach, bhuel, bhí na seansanna acu cinntiú agus bhí cheithre sheans acu as cos i dtaca nach chuir siad thar an trasnán. Beidh Cill Dara ag cuimhniú ar na pocanna saora agus na seansanna a chur amú. An iomarca iarrachtaí amú a chuir siad ach siad Uíbh Fhailí atá ag ceiliúradh agus Eoin Cahill, David Nally ag imirt go maith, Cillian Kiely an-chluiche ach ó chuir siad uimhir 12 Adrian Cleary siar, chuir siad siar McCrossland sa bhreis é théis go bhfuair Jerry Keegan an cúl sin sa gcéad leath go Chill Dara agus dháiríre d'athraigh sé sin an cluiche ar fad. Agus beidh Johnny Kelly, tá ndóigh taithí ag Johnny Kelly ag gnóthachtáil i gcúrsaí club ach beidh sé an-sásta leis an taispeántas seo sa sraith. Ar chomhscór chríochnaigh na foirne seo dar ndóigh sa sraith. Ach Uíbh Fhailí ag gnóthachtáil an cluiche ceannais agus sin a chomhroinnt ag deireadh an lae i Roinn 2A. Agus Uíbh Fhailí an chéad corn gnóite acu i mbliana. Agus iad ag ceiliúradh ansin, dar ndóigh beidh siad ag imirt i gcraobh Joe McDonagh faoi cheann cúpla seachtain. Agus ní bhíonn siad i bhfad ag fanacht leis na cluichí sin. Ach tá mé cinnte go ndéanfaidh siad ceiliúradh ar an mbua seo. Agus iad ar ais go grád Roinn 1A nó B na bliana seo chugainn. Agus in aghaidh Laois a bheidh siad, cheapfainn, an tseachtain seo chugainn. Sa mbaile ar an dTulach Mhór agus beidh Cill Dara ag tabhairt aghaidh ar Cheatharlach. Agus ní chuirfeadh sé iontas ar dhuine ar bith dá gcasfadh na foirne sin ar a chéile, na foirne sin ar a chéile i gcluiche ceannais na craoibhe níos deireanaí sa mbliain. Ach an chéad cluiche caillte ag Cill Dara le fada. Dar ndóigh, ag teacht aníos as Roinn 2B le cúpla bliain. Agus is gearr uainn anois go mbeidh captaen na foirne Jason Sampson. Crochadh leis Corn Roinn 2A Sraith Allianz na bliana seo. Agus iad fós amuigh ag ceiliúradh ar an bpáirc agus feiceann sibh an slua tháinig isteach an dá fhoireann seo, Cill Dara agus Uíbh Fháilí. An-chluiche i mbun an mheáin faoi dheireadh. Agus feicim Jason Sampson fós ar an bpáirc agus é ag tógáil cúpla grianghraf agus lena chairde agus lena chlann. Agus beidh sé sin tabhairt leis an corn faoi cheann cúpla nóiméad. Ach mar deir mé na scóranna sin fuair Eoin Cahill fuair sé sna 7 gcinn a fuair siad as a chéile, fuair seisean chúig cinn as a chéile. Agus David Nally, b'fhéidir an poc sleasa sin, cinniúnach mar chuir sé ar ais Uíbh Fháilí cheithre cinn chun cinn a bhí Cill Dara théis an bhearna a laghdú. Ach ní raibh na scóranna ag tíocht sách minic ag Cill Dara sa dara leath sin, ní bhfuair siad ach dhá scór sa gcéad 20 nóiméad den dara leath, áit a bhí Uíbh Fháilí ag tíocht go tiubh agus go tréan. Agus díreach ag fanacht le captaen na foirne agus iad amuigh. Jason Sampson amuigh fós agus ag tógáil pictiúr de na hiománaithe óga. Agus gan duine ná deoraí fós as Uíbh Fháilí ag dul i dtreo an seastán. Ach cén fáth a mbeadh deifir orthu mar tá áit bainte amach acu sa gcluiche ceannais. Agus feicim anois Jason Sampson ag dul i dtreo an seastán agus lucht bainistíochta in aice leis Johnny Kelly, Barry Teehan agus Colm Callanan. Agus ag dul i dtreo an seastán anseo i bPáirc de Mhórdha agus beidh sé ag súil nach b'iod an t-aon corn a bheidh sé ag crochadh i mbliana. Agus faoi dheireadh, tá Jason Sampson imithe suas agus cheapfainn go mbeidh píosa ag go imreoirí eile Uíbh Fháilí. Agus nach iontach an borradh atá tagtha ar ais ar iománaíocht in Uíbh Fháilí. Níl aon dabht faoi gur chuid de buaiteoirí mionúir na bliana seo caite. Jason Sampson anois fáil faoi réir leis an corn a ardach agus cinntiú go mbeidh Uíbh Fháilí ar ais i Roinn 1 na sraithe na bliana seo chugainn. Agus iad ag cur iachall ar roinnt de na himreoirí as Uíbh Fháilí taisteal trasna agus ceiliúradh a dhéanamh. Ní minic a ghnóthaíonn tú corn náisiúnta agus iad ag iarraidh lucht leanta agus lucht leanta dílis de bheith féaráilte Uíbh Fháilí dul trasna acu. Páirc de Mhórdha slua iontach bailithe isteach an taobh seo den pháirc chomh maith agus an ghrian. Agus imreoirí Chill Dara fós amuigh ar an bpáirc. Beidh siad díomách. Cinnte go mbeidh David Herity díomách, Declan O'Toole, Nigel O'Hara, Paul O'Hara, Sam Royle agus Paul Dermody chomh maith ach go leor leor obair déanta acu i mbliana. Foireann iontach mionúr ag Cill Dara chomh maith, bua maith acu inné agus beidh siad ag súil b'fhéidir tabhairt faoi Corn Joe McDonagh i mbliana. Agus níl aon dabht faoi thar aon contae eile b'fhéidir. Tá dul chun cinn damanta déanta acu le Nás na Rí i gcúrsaí club chomh maith. Ach is le Uíbh Fháilí an lá. Agus cé gur chúig nóiméad d'am chúitimh gortaithe, tá sé b'fhéidir sé nóiméad nó seacht nóiméad a ghnóthaigh siad ach tá siad beagnach réidh anois le dhul ag ceiliúradh taobh eile den pháirc. Agus corn eile gnóthaithe ag Uíbh Fháilí sa dá chód le roinnt blianta, iad ag déanamh go maith. Agus moladh mór déanta agus tuillte ag leithéide Michael Duignan. Tháinig sé isteach mar Cheatharlach agus tá mé cinnte go bhfuil sé féin an-sásta. Agus laochra eile Uíbh Fháilí, leithéide Shane Lowry, tháinig isteach mar ag tabhairt cúnamh dhóibh agus níl a fhios agam an bhfuil sé thall i Texas ag an ngalf an deireadh seachtaine seo ach beidh sé sásta. An bhfeicfidh sé leithéide Jason Sampson, captaen Uíbh Fhailí, ag crochadh leis corn sraithe faoi cheann cúpla soicind. É féin agus Cillian Sampson. An-chluiche imrithe ag an mbeirt acu agus chaith na hionadaithe a bhí ag Uíbh Fhailí chomh maith. Charlie Mitchell a tháinig isteach ag leath ama, cinnte rinne sé difríocht agus chinntigh sé sin leithéide Brian Duignan, Liam Langton agus Paddy Delaney. Beidh captaen na foirne agus Jason Sampson, captaen Uíbh Fhailí, eisean ag ardú an chorn agus craobh sraithe na bliana 2A gnóite acu agus é gnóite acu le 0-24 go 1-18. Go Uíbh Fhailí. Eoin Cahill ceann cliste trasna chomh fada le Adrian Cleary. Cleary go hard. Tá sí sin thar an trasnán. An chéad scór faighte agus é sin am aige. Tá sé in ann scór ón imirt. McCabe ag tabhairt faoi ceann mór millteach ard ach tá sí sin ag casadh agus tá sí thar an trasnán. An-scór ar fad ag Cathal McCabe. Gnóite ag Cill Dara. Dolan am aige. An t-am seo sé Rian Boran. Rian Boran. Bhfuil sí sin seolta? Sin an-scór ag Rian Boran. Níl leis dul síos an chéad uair. Déanta go maith anois, tá seans ag Jerry Keegan, tá seans ar chúl anseo ag Keegan, buailfidh sé íseal ag Keegan, isteach sa gcúl ag Jerry Keegan. Fós ag dul, seans aige ar chúilín, b'fhéidir go bhfuil sé ag cuimhneamh ar chúl, Boran taobh istigh, tá seans anseo ag Cill Dara arís, ag Kyle Dowling, an-bhlocáil déanta ag lánchúlaí Cian. Anois tá Cian ag imeacht, fear eile a bhí ag imirt i ngrád 20 na bliana seo, Cian Boran thar an trasnán, an-scór, sé an driotháir. Ní na chéad teagmháil iontach. Bhí check mar ar a laghad scór anseo bhfuil seans ar chúl fós ag imeacht leo. Blocáil iontach déanta anseo. Preabadh sí amach agus Paddy McKenna piocadh suas an liathróid mar bhí le Lacey. Casann Lacey taobh istigh ach an-scór foirne anseo Declan Flaherty. Bhfuil sé in ann an ceann seo a chur thar an trasnán? Tá sí sin thar an trasnán! Deas Eoin Cahill. Sé fad le Cillian Sampson. Tá seans ag Sampson liathróid a chur isteach taobh istigh. Seans anseo ag Adrian Cleary. Cleary thar an trasnán. Isteach i dtreo Cillian Kiely. Kiely ag cuimhneamh ar chúl. Kiely láidir. Kiely íseal. An-sábháil déanta ag Paddy McKenna. Bhí an ceann. Eoin Cahill. Cahill ag casadh. Bhfuil sí sin thar an trasnán? Tá sí fanacht thar an trasnán. Sin scór álainn ar fad ag Eoin Cahill. Ar spás. Amach i dtreo Kiely. Kiely ar taobh na láimhe deise. Bhfuil sí sin thar an trasnán? Ah, sin scór iontach ag Cillian Kiely. Cahill. Tá sí ag taisteal, bhfuil sí thar an trasnán? Tá sí thar an trasnán, Eoin Cahill le scór isteach go lár páirce, Cathal McCabe. Fuair sé cúilín an chéad scór ag Cill Dara, bhfuil sé in ann cúilín eile a aimsiú? An ceann sin thar an trasnán ag fear Mhaigh Nuad, Cathal McCabe. Agus ceann dainséarach anseo, briseadh seo go Shane Dooley, Shane Dooley ag dul thimpeall ar an gcúl báire, bhfuil Shane Dooley in ann cúl a aimsiú? An gcreidfeá cúilín agus tá na lámha suas ar an gclogad. An ghaoth laghdaithe. Burke, an ceann sin buailte i bhfad níos fearr aige, bhfuil sí sin thar an trasnán, an-scór ar fad. Bhfuil chaithfeá. James anois, tá seans ag Uíbh Fhailí anseo. Bhí check maith cúilín ar a laghad, cuimhneamh ar chúl. David Nally, an ceann sin thar an trasnán, ah sin scór deas ag David Nally agus níl an méid. Declan Flaherty. Faighte ag Flaherty, déanta go maith aige. Flaherty tabhairt faoi ón taobhlíne ón trasna, bhfuil sí sin thar an trasnán, ah sin scór an lae ag Declan. An sliotar faighte agus seans anseo ag Brian Byrne, Brian Byrne chun an scór a chur thar an trasnán, ah sin scór deas ag Brian Byrne. Suas a lámh, an Byrne eile Rian, í léite ag Shane Dooley, amach fad le Kiely. Bhí mar scór ar a chaolach anseo ag Cillian Kiely agus tá Dowling déanta go maith. Ceann sin faighte ag Paul Dolan. Ceann sin bhfuil sí gá, tá sí ard, bhfuil sí thar an trasnán? Tá! Cheap mise b'fhéidir go raibh sí. Ceann sin léite ag Cian Bourne. Cian Bourne, bhfuil sé in ann scór a aimsiú do Chill Dara? Tá sé in ann scór a aimsiú. Daithí Byrne eile, Brian Byrne. Brian Byrne fós ag imeacht leis. Riail na buntáiste faighte aige, b'fhéidir cuimhneamh siad ar chúl Declan, Declan Flaherty thar an trasnán. Críoch láidir leo féin. Kiely. Chéad teagmháil álainn ag Kiely, an ceann seo buailte, bhfuil sí sin ag taisteal, ah sin scór álainn ag Cillian Kiely. Dainséarach. Briseadh sí seo go Keenahan, Keenan amach chomh fada le David Nally, ah tá sí sin ag casadh go hálainn ag David. Tá Johnny fanacht, tá Johnny ag fanacht go foighdeach ach ag fanacht go cróga. Bhfuil sé in ann cúilín a aimsiú? Byrne thar an trasnán, sin scór maith mar bhí sé ag fanacht ansin agus bhí. Agus ag coinneáil a ngob chun cinn. Uíbh Fhailí ag iarraidh an ceann sin a fhreagairt. Bhfuil sí sin thar an trasnán? Tá sí sin thar an trasnán ag Kiely uair amháin. Amach léi. Agus sliotar sin pioctha suas an t-am sin ag Paddy Delaney ach í tagtha amach agus James Burke ag aimsiú cúilín. Byrne suas agus botún déanta ansin ag Johnny Byrne. Faighte an t-am seo agus scór bog ag Eoin Cahill agus bí ceap. Cahill buailte thar an trasnán. Tá sí thar an trasnán agus tá Uíbh Fhailí ar ais chun cinn den chéad uair le Simon Lacey an ceann seo a phiocadh suas. Seans anseo ag Killian Sampson. Sampson, ba cheart mar scór anseo ar a chaolacht ag Sampson agus tá! Agus tá Uíbh Fhailí imithe dhá chluiche ag David Nally dhó féin. Agus buaileann sé an-íseal iad le hais b'fhéidir imreoirí eile a bhuaileann ard iad. Ach Nally. Sí go Charlie Mitchell. Lacey ag dul síos, tá sí faighte ag Mitchell. Charlie casadh, cuartú cúnamh Eoin Cahill. Cahill go hard, Cahill thar an trasnán. Travers, Travers ag taisteal ag Boran. An t-am seo, Rian, tá sí seo thar an trasnán. Bhfuil Rian Boran an scór aimsithe ag Cill Dara? Tá sí sin thar an trasnán agus b'fhéidir go Agus b'fhéidir mar seans anseo ag Uíbh Fhailí. Cahill ag casadh, bhfuil sí sin thar an trasnán? Á, sin scór álainn ar fad ó Eoin Cahill. Bhuel deas ag Keegan. Anois bhfuil scór anseo ag Qualter. Qualter go hard thar an trasnán ag David Qualter. Agus an stíl deas simplí atá aige. Ceann sin buailte, tá sí ag taisteal go hard, bhfuil sí ag taisteal thar an trasnán, tá sí thar an trasnán ag James, ag Brian Duignan. Kiely, ansin an ceann seo chun thar an trasnán, bhfuil sí sin thar an trasnán, tá sí imithe thar an trasnán, an-scór, Rian fós ag imeacht, Qualter, seans anseo ag David, scór aige, tá scór ag David Qualter. Agus tá na scór sin ag ardú. Preabfaidh sí sin amach, faighte anseo ag Brian Duignan, Brian Duignan taobh an láimhe clé ag iarraidh chasadh isteach, is breá le lucht leanta Uíbh Fhailí mar tá sí imithe thar an trasnán. McKenna, chuile imreoir beagnach ina mhullach. McKenna, íseal, bhfuil sí sábháilte déanta den gcúl báire Stephen Corcoran agus sin é! Poc amháin don sliotar ach é buaite ag Uíbh Fhailí agus é tuillte acu leis an scóráil a rinne siad sa dara leath. Paddy Delaney, beidh captaen na foirne agus Jason Sampson, captaen Uíbh Fhailí, eisean ag ardú an chorn agus craobh.